Um, Hi, how are you? Hello participant เข้ามาแล้วนี่ใช่ไหมเป็นไงเรดาร์เหนื่อยไหมอ่ะทีนี้สวัสดีครับ How are you ครับวันนี้ครับแล้วครับวันนี้ครับ speaking วันนี้สับ speaking ปะที่ you mention ไปเมื่อวาน วันนี้สอบครับเป็นไง happy เป็น speaking IELTS เหรอครับหรือว่ายังไงใช่ครับหมายถึงว่าให้สอบยังไงอ่ะอธิบายให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมเขาเขาก็จะถามคำถามมาครับแล้วก็ให้ตอบแบบว่าเป็นคำถามแบบว่ามีหลายท็อปิกอยู่ครับไม่หมายถึงว่า IELTS นี่ก็คือมันจะเป็น3 พาร์ทนะถูกไหมใช่ครับเขาก็ให้สอบแบบพาร์ทที่หนึ่งก็คือแบบว่าพูดเป็นคำถามที่แบบเกี่ยวกับตัวเองอะครับเป็นง่ายมันไม่มีๆแล้วก็ อะไรน่าพูดกับพี่จนแบบจนจะไปดาวอังคารแล้วถูกไหม หมายถึงว่าตัวนี้ก็กลายเป็นว่าแบบเบสิกพอตอนแรกพี่เข้าใจว่าแบบเป็น long talk กับ discussion หมายถึงว่าพี่คิดแต่ว่าอลันก็น่าจะ pick up just only simple one เนี่ยนะครับไหมเพราะว่าเขาต้องดู curve ส่วนใหญ่เนาะหมายถึงว่าlet's say ว่าต่อให้เป็น EP อ่ะมันก็ยังมีบางคนที่ยังอาจจะไม่ได้ fluent ขนาดนั้นใช่ปะแล้วเป็นไงทำได้ดีไหมก็ก็เขาไม่บอกคะแนนนะครับแต่ว่าคำถามเขาเป็นแบบว่าก็ก็ก็ยากอยู่ครับก็เช่นแบบว่าถ้าแบบดาราแบบเขาเรียกว่าอะไรอะครับดาราสนับสนุนสินค้าตัวหนึ่งมันแบบให้แสดงความเห็นนะครับว่ามันมันแบบว่าในในกลยุทธ์ของมาร์เก็ตติ้งเขาครับมันจะดึงดูดลูกค้ายังไงอะครับอืมก็โอเคถือว่าบิงโกมันมีอีกหลายคำถามนะครับแต่ว่าถือว่าเขาลืมแล้วครับว่าชอบเหรอครับ อะไรนะครับ หมายถึงว่าเขา random เหรอหรือว่าเขามี series of questions เขาสุ่มเอาครับก็คือเป็น topic let's say ว่าสมมติมี10 topic ก็คือสุ่มเอาว่าใครจะได้หัวข้อไหนซึ่งให้หัวข้อไปแล้วไหมเขาให้หัวข้อมาครับก็คือหมายถึงว่าเราก็ต้อง prepare ทั้งหมดแล้วก็ random ไปเอ้ยอันนั้นเก่งว่ะสุดยอดมากเลยสมัยตอนที่พี่เรียนsorry สมัยตอนที่พี่สอนเนี่ยพี่พูดเป็น IELTS เลยนะ งงไหมหมายถึงว่าพี่จะตัดเป็นสามแพทเทิร์นก็คือพาร์ทแรกก็คือ general talk ก็ไล่มาเลยครับเรียงตามเลขที่แล้วก็ตัวที่สองก็คือจะเป็น cue card ที่เราฝึกกันนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็น discussion and that's it alright
wish you luck นะครับน่าจะได้ A ใช่ไหมสนุกไหมเรียนกับอลันโอเคครับจริงปะเขาเป๊ะไหมเพราะพี่ไม่เคยรู้คือพี่ทราบว่าเบนสันบอกว่าอลันเป๊ะมากแต่ว่าพี่อยากจะรู้ว่าเป๊ะเบอร์ไหนแบบยังไงฮะ fluency คือเทียนหนึ่งไหมเขาเขาพูดคล่องมากครับอืมทุกคนส่วนใหญ่เขาก็สอนแต่แบบพวกศัพท์อะครับแบบครั้งหนึ่งก็20 คำอย่างเงี้ยครับไม่เคยคุยกับอลันจริงๆนะเนี่ยคือเคยเดินสวนผ่านเนี่ยแต่ว่าเข้าใจว่าเขาเป็นคน compromise เขาเป็นคน nice ใช่ไหมแต่เดี๋ยวแค่เด็กอยู่เนาะ เข้าใจดีครับใช่เพราะว่าพี่ไม่ได้เจอเพราะว่าแปลกเหมือนกันเนาะเราเคยทำงานกันโอเวอร์ลัประมาณปีหนึ่งเลยนะครับแต่ไม่เคยเพราะว่าอลันต้องไปดูอินเตอร์จำได้ปะช่วงนั้นอะช่วงใหม่ๆใช่จำได้ครับแล้วก็ตอนนี้ใครดูอินเตอร์ขอทราบหน่อยได้ไหมสิหน่อยอันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยเพราะว่าไม่รู้อะไรเลยครับตึกสร้างใหม่ใช่ไหมตึกสร้างใหม่แบบโหเยอะมากโอเค right โอเคอ่ะกลับมาที่ของเราครับก็ถามทั่วไปนะครับอย่าคิดมากวันนี้เรียน speaking หนักๆแต่ว่าเอ่อมันเยอะมากไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะครับที่จะถามว่าเราจะทำ listening ไหมวันนี้ถ้าไม่ทำพี่จะได้ตัดทิ้งไปเลยอืมแต่อ๋ว่าออย่างนี้คือตัว listening เนี่ยพี่อธิบายให้เราก่อนการที่เราจับการที่พี่จับให้เราทำข้อสอบเนี่ยเพราะว่าพี่จะดูว่าใน timing ของการทำ30 นาทีเนี่ยเราโฟกัสมากน้อยขนาดไหนคือพี่เข้าใจว่าเราสามารถไปฟังเองได้แต่หลายๆครั้งเนี่ยพอเราฟังเองเราต้องฟังให้ครบแบบเป็นเซตไม่ใช่ฟังไม่ควรฟังเป็นตอนปกติเรดาร์ฟังยังไงครับ ปกติก็พอฟังแล้วก็เสร็จก็เช็คคะแนนครับพอแบบพอมีตัวผิดก็กลับไปฟังอ๋อใหม่ครับแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเห็นคำตอบจะรู้คำตอบครับถ้าอย่างนั้นก็ดีเพราะว่าคือตัวที่จะให้ฟังอันนี้อธิบายให้ฟังก่อนเพราะพอเราบอกว่าเราจะตัด listening ไปเนี่ยพี่มองว่า listening อ่ะสำคัญแต่ reading ไม่ซีเรียสเพราะว่าก่อนที่ยูจะเขียน essay ยูต้องอ่านมันก็เลยเป็นindirect teaching ไปเข้าใจปะหมายถึงว่าทุกครั้งที่ยูจะเขียน essay ยูต้อง preview ก่อนถูกไหมยูต้องแบบอ่านนิดนึงว่าแบบเฮ้ยมันเป็นยังไงทรงไหนแล้วก็ค่อยมาเขียนเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยในส่วนของ reading ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ listening เนี่ยห้ามแบบชะล่าใจเพราะว่าข้อสอบมันเริ่มยากนะครับข้อสอบเริ่มยากแล้วก็flexibility ค่อนข้างสูง speaking พี่โค้ชอยู่แล้ว writing ก็คอมเมนต์ทั้งวันไม่มีปัญหานะครับอันนี้ให้เข้าใจก่อนเข้าใจไหมไม่งั้นมันจะน่าเบื่อถ้าเราเรียนแค่พาร์ทใดพาร์ทหนึ่งใช่ปะ That's it all right so today we are going to talk let's sorry today we are going to practice speaking here so I just want to hear from you discussion topic มาครับ so number 9ใช่ไหมเหมือนพี่มาร์กไว้ว่าครับ8ถูกไหมเช็คให้หน่อยครับ ข้อนี้ยังไม่ได้พูดเลยครับ so some people think that teachers should be able to ask disruptive students to leave the class the disruptive student ในที่นี้คือ stubborn or even misbehavior right okay so do you ครั think บ it is the best way to deal with the disruptive child in the classroom or even what are the solutions out there I would suggest that you can talk about primary students okay เพราะว่าถ้าเกิดว่ายูบอกว่าเป็นมหาลัยหรือว่ามปลายมันไม่ค่อยมีนะ disruptive เข้าใจปะรบกวนหรือว่าแบบ disturb อะไรเงี้ยแต่มันจะเป็นเด็กๆที่ไม่ฟังคน handle เนี่ยโซลูชันนี้ก็ยากอยู่ครับถ้านอกจากแบบไม่ให้ลีฟคลาสแล้วก็น่าจะแจ้งผู้ปกครองครับ all right so what about your opinion here yeah please share In my opinion, I think it's not the best way to ask for these disruptive children to leave the class. But actually, there is another solution that I recommend.
like we should inform their parents that their children are stubborn or their children are not obedient, and then just give them a little punishment, but not too severe. And so something that I don't strongly recommend teachers to cope with this problem is that don't beat them or blame them so badly, so that's going to be a big problem later on. So you disagree that asked disruptive students to leave the class just because they didn't pay attention to the teacher. Is that right? Is that a right of a human right, or even a student right or teacher right here? Am I correct? That's it. So to me, I think it can be divided into two roles. The first role is that a teacher roles and responsibility. I think teachers should mandate or even supervise a classroom, even if there are some disruptive students learning in the same class. So in order to supervise, a teacher should give a clear instruction that if those students or disruptive students didn't do thing or did something that harm to other people, it is possible to leave a classroom, but it might be attached or comply with the regulation here, right? And I think that another reason is that maybe supervisors or even parent or guardian responsibility to deal with this kind of behavior. Just because I think like for this scenario, it might happen to a classroom at early young age or even primary school, that we can see like some students did not pay attention and have aggressive behavior. And this is the kind of like, it might cause from a guardian supervisor. I think that parents should instruct or teach them how to behave in the classroom too, just because we don't know what they are doing at home. And for the solution is that for a teacher roles, so they need to supervise a classroom to be effectively, and other kind of factors, it should be compromising together. That's it. พอได้ไหม โอเคครับ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าโจทย์เยอะมากเลยอะเรดาร์พี่งงเหมือนกันว่าพี่พิมพ์เข้าไปได้พี่พิมพ์นะพี่พิมพ์ทีละข้อเลยนะพ่อไหม แต่ว่าบางข้อบอกว่าไอเดียก็บอกว่าคิดบอกว่าไม่ทันจริงครับบอกว่าไอเดียคิดยากมากคือตอนแรกว่าจะก๊อปแต่มันก๊อปไม่ได้ใน Ielts เคยเข้าไปใน Ielts ไหมเคยเข้าไปครับเคยเข้าไปฝึกอยู่ครับมันเป็นลิขสิทธิ์คือก๊อปไม่ได้เลยแล้วแบบคอนเทนต์คือดีที่สุดในบรรดา Ielts ทั้งหมดเป็น up trending พี่ก็เลยต้อง sacrifice โดยการพิมพ์เพราะน่าจะได้ใช้หลายคน ไม่ใช่แค่อยู่คนเดียวใช่ไหมThat's it. Thank you so much for sharing here. All right, moving to next question here. It's all about education. ให้เราอ่านเองก่อนนะครับแต่ก็ generate ไปเหอะผิดถูกไม่ serious ครับเน้น fluency. Education should be accessible to people of all economic backgrounds, so ranging from rich, intermediate, or poor, right? A group of community here. A level of education, meaning that from primary school, secondary school, or tertiary school, should be free. Oh my God. To what extent do you agree or disagree with this opinion? อันนี้ตอบยากแต่ว่าเราพูดตามคอนเซ็ปต์ความเป็นจริงได้อย่างเช่นแบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน primary school secondary school แต่ว่าพอเป็น tertiary school หรือว่าแบบ postdoc master degree it should be paid is that right โอเคครับ okay 1 2 3 go to be honest from primary school or secondary school or even kids or children whose age is 5 to
18 years old, like I'm in kindergartens who just started enter the school. It should be free actually, but in my opinion, they should start paying for tuition when they start participates in the university or the tertiary education, because it's a high level of education and they should they should sacrifice and also devote their time, their money, their energy to study that high level of education. Actually, I think it's quite fair, like giving a privilege to every economic backgrounds of people, like for 10 or over 10 years for free education. I think it's enough. Yeah. Yep, I partially agree that education should be free just because in reality it's not like that. Okay, so to me, I think that okay, so for fundamental education or even like a basic education, for example, like primary school, kindergarten, or even secondary school, it should be free just because it's required or it's mandatory to all of student or people should study for an essential information in order to survive in reality. And I do believe that for some part of alternative choices, or even if you want to study, that makes you become successful in the future. So meaning that you have to invest on it. So I do believe that the quotation has been said that education is all about investment, right? So to those people who invest on education, they're going to get an opportunity to see themselves in the brightest way. So I do believe that for tertiary degree, for example, like university level, postdoc, PhD, things like that, it's just kind of like an alternative choices that just depend on individuals. So meaning that it should not be free. That's it. Thank you so much. พอได้ไหมวันนี้พี่พูดโฟล์นิดนึงนะต้องขอโทษเรดาร์หน่อยไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะไม่เป็นไรเนาะ moving to next one เมื่อ speaking มันก็ต้องแบบ practice แต่ว่าเรดาร์รู้สึกว่าตัวเองคือพี่รู้สึกว่าอยู่ใช้คำศัพท์เก่งมากเลยอันนี้คือแบบคิดก่อนพูดอยู่แล้วใช่ไหมครับคิดก่อนพูดหมายถึงอะไรครับว่าคิดคำศัพท์เหล่านั้นแล้วก็ค่อย generate ออกมาเป็นคำพูดใช่ไหมครับเพราะว่าอยู่เขียนพูดได้ค่อนข้างเคลียร์ปกติผมจะคิดไอเดียก่อนนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าคิดแต่คำศัพท์อย่างเดียวแล้วบอกว่าพอแบบคือพอแบบคิดแต่คำศัพท์เนี่ยแบบแล้วว่าเวลาพูดแล้วแบบว่ามันจะพูดได้สั้นนะครับเพราะว่าสมมติถ้าแบบมีคำศัพท์อย่างเดียวแต่ว่าไม่มีสตอรี่เลยครับมันจะไปต่อยากคืออย่างนี้คือส่วนตัวเนี่ยพี่เป็นคนที่อันนี้เล่าแชร์ให้ฟังก่อนนะก่อนที่เก่งภาษาอังกฤษรายการแต่ว่า you respect I ว่า I เป็นคนหนึ่งที่เก่งภาษาอังกฤษถูกไหมซึ่งทีนี้โดยเฉพาะคำศัพท์ ไม่รู้เข้าใจถูกหรือเปล่านะแต่ว่าคุณแม่เคยเล่าให้ฟังอยู่ครั้งหนึ่งทีนี้พี่กำลังจะบอกว่าก่อนหน้านี้พี่พูดภาษาอังกฤษแบบใช้คำศัพท์ยากๆแล้วดูแอดวานซ์แล้วมัน weird เพราะว่าใน spoken language เนี่ยพี่ต้องฟังTED Talk ฟังคนอเมริกันสอนพูดถูกไหมฮะหรือว่าฟังพวกแบบ BBC หรือว่าในแนวของแบบดีเบตเป็นหลักเพื่อดูว่าภาษาที่ใช้เป็นยังไงบ้างดังนั้นเนี่ยพี่ไม่สามารถเคลมได้ว่าพอเราพี่พูดเนี่ยมันจะ effective communication or not but I can say that when I heard you are speaking right the range of vocabulary is quite advanced and you can produce it in particular context I think that it is congratulations here แต่ว่าพี่อาจจะติดนิดนึงถ้าสังเกตพี่ติด you know เนาะใช่ครับผมว่าผมก็เป็นบางทีครับจริงๆแล้วมันไม่ควรหมายถึงว่าในเวของการสอบ IELTS เนี่ยถามว่าได้ไหมแต่ว่าพี่เป็นคนที่พูด you know บ่อยจนเกินไปงงปะพี่ก็เลยอาจจะต้องปรับหน่อยนึงต้องรีบเรียงเพราะฉะนั้นเนี่ย you ค่อนข้างควบคุม word choice ได้ค่อนข้างดีแล้วเพราะพี่ไม่เคยได้ยิน you know เท่าไหร่นะใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเท่าที่ไม่รู้เหมือนกันครับต้องลองไปเปิดฟังแล้วอลันเป็นไงอลันนี่แบบเป๊ะไหมสำเนียงสำเนียงคล้ายๆอเมริกันเลยครับสำเนียงมันก็คือชัดสิ clear cut เพราะพี่เป็น ครั British บพี่จะเป็นแนวแบบหมายถึงว่าพี่รู้สึกว่าเพราะว่ามันมีเด็กในมสวบอกว่าสำเนียงอาจารย์โดโดฟังค่อนข้างยากเพราะเป็น British sound จริงหรือเปล่าเพราะพี่พูดเคลียร์นะผมว่าเคลียร์นะครับผมว่าชัดแต่ว่ามันมีเสียงแบบในลำคอที่ไม่ออกอย่างเงี้ย unacceptable อย่างเงี้ยเหรอฟิลไหนอะเรา detect ตัวเองไม่ออกอยู่ต้องคอมเมนต์ไอด้วยนะว่าเพราะ speaking มันยากที่สุดในภาษาอังกฤษโอเคไหมมันเพราะเพราะว่าปกติผมแบบยังไงครับแต่พอแบบทำ listening ของ IELTS บ่อยแล้วแบบว่ามันเล่นถนัดฟังสำเนียงอังกฤษมากกว่าครับอ่าแต่ว่ามากกว่าอเมริกันอันนี้พี่ถามเราก่อนเนี่ยเห็นว่าแบบคือเรด้าเรียนกับพี่เกือบทุกวีคแล้วก็ขยันมากพี่จะถามว่าพี่พูดเคลียร์ไหมครับภาษาอังกฤษนะเคลียร์เคลียร์อยู่ครับก็คือรู้ว่าคำศัพท์คำนี้เป็นคำไหนถูกไหมครับทีนี้ครับfluent ไหมแบบ pace คือเร็วพอสมควรหรือว่าแบบเร็วไปหรือว่าแบบยังไงถ้าถ้าส่วนตัวผม flow ครับถ้าพูดถึงว่า flow อะ flow อยู่ครับทรง academic ใช่ไหมจะไม่ครับค่อยเป็น oral communication แบบspoken language เท่าไหร่เพราะพี่นึกไม่ออกว่าต้องใช้คืออย่างนี้คือพอเราฟัง TED Talk แนะนำให้ไปฟัง TED Talk นะครับแต่ว่าในส่วนของเตรียมตัวสอบ IELTS speaking เนี่ยให้search YouTube นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า IELTS speaking success นะครับพิมพ์แค่นั้นพอแล้วก็มันก็จะขึ้นวิดีโอทั้งหมดเป็นการ prepare ไม่ว่าจะเป็น idiom phrasal verb หรือว่าintroductory sentence transition ทุกอย่างเขาจะสอนหมดเลย ถ้ามีเวลาลองไปไล่ดู ครับแต่ที่นี่คนคนสอนที่หัวล้านๆครับใช่อันนั้นพี่ชอบผมมากผมดูเหมือนกันครับอันนี้คือผมชอบอันนี้ในพี่ recommend อย่างนี้คือคนนั้นเนี่ยเคสเนี่ยเขาจะเป็นIELTS speaking preparation นะครับหมายความว่าจะเป็น content หรือว่า info ทั้งหมด แต่ทีนี้เนี่ยพอเราเขา judge speaking อันนี้พี่พูดไปตรงๆก็คือพี่ไม่ได้ห่วงว่า speaking ของเรดาร์เนี่ยจะมีปัญหาเพราะอยู่กับ native speaker มาก่อนถูกไหมหมายถึงว่าอยู่ต้องคุยกับเซตนั้นหรือว่าคนที่เป็นอเมริกันคนพวกนี้อยู่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาจะดู real world English spoken language หมายความว่าถ้าอยู่จะเป๊ะให้อยู่ไปดู TED Talk โอเคไหมเพราะตัวนั้นคือฝรั่งจ๋าๆมาคุยให้เราฟัง พี่ต้องแบบบังคับตัวเองดู TED Talk ทุกวัน ไม่งั้นแบบโง่สอนมสวไม่ได้นะเพราะล่าสุดสอนโทอีกถูกไหมพี่สอบได้โทอีก990มาเพราะมันไม่ได้ยาก สอนโทอีกไปอันนี้ไม่ได้เคลมตัวเองว่าดีขนาดนั้นนะแต่ว่ามีน้องในมนุษย์อิงเพราะพี่ต้องสอนมนุษย์อิงใช่ป่ะได้สอบไปสอบข้างนอกจาก ETS ก็คือที่ตึก BB955 คนหมายความว่าเต็มสเกลนะ let's say ว่าเราต้องการติวให้เขาได้700แต่เขาไปทำสกอร์990ซึ่งเท่ากับครูอยู่เข้าใจไหมหมายความว่าแบบก็เลยแบบมันกดดันมากพอเราสอนมหาลัยเพราะว่าอย่างสมมติว่าอยู่ติดเข้าไปในจุฬานะมันจะมีคนที่แบบไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วได้เองงปะอยู่เข้าใจโมเมนต์นี้มีไหมมีเพื่อนเราที่เป็นแบบนั้นปะหรือว่า มี sacrifice เยอะครับจริงเหรออย่างชื่ออะไรละเพื่อนเราอะเอ่อชื่ออะไรนะ Rushdie อ่ะ what is that อ๋อโฟโฟกัสด้วยครับพวกก็เป็นคนที่ speaking เก่งมากทำไมอ่ะในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกันเพราะพี่แบบแอบ surprise นิดนึงใช่เขาไอเนี่ยครับเขาแต่ก่อนเขาเล่นเกมกับฝรั่งบ่อยครับแต่ว่าตอนมีความแบบ fluent แบบ naturally อ่ะอยู่เขาใช้คำว่า naturally แม่หมายถึงว่าแบบเหมือนฝรั่งครับกำลังคุยกันอยู่พี่ก็เลยแบบว่าถ้าเกิดว่าเรียน EP ไอก็สอนอยู่นะก็ไม่น่าจะมีคนเก่งแบบเบอร์ใหญ่นะนั้นยกเว้นว่าเป็นลูกครึ่งเพราะมันจะมีน้องคนหนึ่งที่เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันใช่ป่ะจำได้ป่ะที่หน้าตาหล่อๆแล้วตัวสูงๆอ่ะปีนั้นน่ะแล้วก็แบบคนนั้นน่ะคือแบบว่าเป็นเขาเรียกเป็นassistant พี่เพราะว่าคือพี่ไม่สามารถสอนเขาได้เพราะเขาเก่งกว่างงปะเขาเป็น native ไง
เราเป็น second language เนาะเราศึกษาภาษาอังกฤษแต่ว่าคนที่ native ก็คือ native เหมือนพอเราให้พม่าพูดภาษาไทยอ่ะมันก็ไม่มีทางเท่าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเล่นเกมโหสุดยอดมากแสดงว่าเล่นเกมหลายชั่วโมงมากนะเนี่ยเขาเขาไอ้นี่เขานี่ครับเขากำลังทำเพลงอะไรไม่รู้ของเขาแบบว่าเป็นทำเพลงอ่าเหมือนทำเพลงขายมั้งครับคิดว่าแต่ speaking เขาดีมากพี่ถึงขั้น appreciate ต้องชื่นชมเลยรู้สึกปะหรือว่าเราไม่เห็นด้วยก็รู้สึกกันครับเรดาร์ก็เก่งนะครับแต่ว่าพี่มองว่าโฟกัสจะฮิตกว่างงปะสมมติถ้า rank เทียออกมาเรดาร์จะเป็นแนวแบบ produce คำศัพท์แต่ไอโฟกัสมันจะพูดแบบ naturally มากๆเหมือนแบบฝรั่งอเมริกันมาพูดด้วยเลยแต่ของพี่นี่เป็นแนวแบบ academic นะเพราะว่าพี่อยู่สายการศึกษางงปะพี่ไม่ค่อยได้ expose เขาเรียกว่าdaily life เท่าไหร่นะครับตอนที่ไป exchange student ก็แบบก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเพราะว่าตอนไปปุ๊บเขาจะช็อกฟังไม่รู้เรื่องเลยคือพอเราเรียนในไทยกับถูกไหมเคยไปนิวซีแลนด์เนี่ยถูกไหมครับเป็นไงเขาจะช็อกปะฟังไม่รู้เรื่องไหมช่วงแรกตอนตอนนั้นผมพูดเป็นน้อยมากครับก็ว่าๆเพราะว่าไอช่วงแรกสอบยูก่อนยูไปไม่ใช่เหรอถูกไหมจำได้ปะหมายถึงว่าไอจับมานั่งเขียนคำศัพท์ทุกวันอยู่แต่ทีนี้คุณแม่ก็บอกว่ายูไม่มีปัญหาเพราะว่ายูได้คำศัพท์เยอะพอเราไปเรียนในคลาสจริงปะอะไรนะครับหมายถึงว่าตอนที่เรด้าอยู่นิวซีแลนด์เนี่ยก็คือคำศัพท์เราแอดวานซ์ใช่ปะใช่ครับเพราะว่าทุกวิชาคือเขามีแต่คำศัพท์อะไรก็ไม่รู้ครับก็ตัวว่ามีแต่ยากๆทั้งหมดแล้วผมแต่ว่าก็เลยแบบดีตรงที่ว่าต้องพี่พุทธคำศัพท์เล่มชมพูไปก่อนจริงๆเล่มนั้นน่ะมันเป็นคำศัพท์ IELTS นะพี่ไม่ได้จะสอนเด็กมต้นตอนแรกแต่ว่าคือหาหนังสือไม่เจออ่ะจับใส่ไปก่อนตอนนั้นเข้าใจป่ะแต่ว่าอยู่ก็แบบมันก็เลยแบบได้ถึงทุกวันนี้แต่ว่าต้องยอมรับว่าหนังสือเล่มนั้นเนี่ยเอ่อกำลังจะทำเป็นอีบุ๊กอันนี้ถามความคิดเห็นวันนี้คือแบบอยากจะถามเรย์ได้เฉยว่าถ้าเป็นอีบุ๊กมีคนซื้อไหมเดี๋ยวเราจะเป็นรีไวซ์ใหม่ถ้าเป็นอีบุ๊กนะครับแบบ for IELTS ถ้าเป็นอีบุ๊กแบบว่าลงขายนะครับหรือว่าอีบุ๊กก็คืออย่างเช่นแบบสมมุติว่าเหมือนที่เราโหลด Cambridge PDF file ครับถูกปะผมว่าอย่างนั้นหนึ่งผมว่ามันสะดวกกว่าครับเพราะว่าถ้าเท่าที่ดูครับเพราะว่าแต่ต้องรีปกติไวซ์เพราะว่ามันมีคำซ้ำเยอะคือคำศัพท์ยากเยอะแต่เพียงว่ามันก็ยังมีคำซ้ำพอเราแปลซิโนนิมถูกไหมอยู่ต้องเข้าใจใช่ครับอ่าเพราะว่าอยู่จะรู้สึกว่ามัน substitute เยอะพี่ก็ต้องมานั่งตัดอีกรอบหนึ่งแต่ทีนี้กำลังจะถามว่าถ้าปล่อยออกเพราะว่าพี่อยากได้ passive ตอนนี้เพราะว่าพี่เขียนเองอ่ะพี่เหนื่อยเข้าใจปะมันเป็น intellectual อ่ะอยู่ถ้าอยู่เขียนได้ขนาดนั้นอ่ะอยู่ควรจะ appreciate ไหม ควรครับคำศัพท์ยากนะหมายถึงตัวพี่เองยังรู้สึกได้ถึงความยากเพราะเอามาจาก SAT ด้วยรู้จัก SAT เนาะ ACT รู้จักครับแล้วก็ GED แล้วก็รวมทั้ง IELTS IELTS ดูเบสิกไปเลยถ้าเจอคำศัพท์เซตนั้น that's it alright แบบไม่ค่อยว่ากันนะฮะธุรกิจก็ต้องคุยกันหน่อยนะครับเพราะโควิดไม่แต่ว่าไม่อยากไปสอนมสวคือตอนนี้คือโอไมครอนมันยัง So what do you think? Okay, I'm going to talk about Omicron first. Is that okay for you? Just because I just want to change some topic which is more interesting to you. ได้ครับ What do you think about the trend of Omicron that can be infected toward people during this day? First of all, I would say that especially in Thailand, Omicron affects the economy in Thailand. Actually, I mean economic recession. More and more people get poorer because they are unemployed, and more people cannot go outside. They don't usually go to work. You know, it's pretty it's pretty bad situation actually. Yeah. So, is there any I'm going to ask you any prevention or protection from Omicron that you can assume or understand right now?
As far as I know from the news, yeah, I've heard from BBC News. The journalist said that Omicron is airborne disease, so it can spread so rapidly in the air. People can get infected so quickly or immediately, actually. One, I th Personally, I believe that one of the prevention that we can do is that we should stay in quarantine for a longer time. But for some people, they cannot stay at home all the time because they want to earn salaries and more money to support their life. But so there are actually probably three or four main things that I'm going to discuss is that every time you go outside, you should wear a mask all the time. Just be aware of the this Omicron disease because the scientific research is not empirical yet, and it doesn't indicate so clearly. I mean, it's inconclusive, the research, right? So we cannot know how severe this disease is and how many people or how fast the rate of people being sent to the hospital. I mean, ICU room will be it's and secondly, you should be updated all the time about the news, what is going on, about this Omicron disease. Also, stop partying, or stop socializing with other people so often. Stay at home as long as you can. So that's two main things that I want to recommend. I see. Just because I think that it might be devastating or it getting worse for this kind of, Omicron variants, right? Okay, for the COVID, just because it's easily to mutate or it's easily attach other thing and then create something new, and it's easily just because it's all about airborne. So meaning that if you breathing and you can be infected here. According to international negotiation, I mean international cooperation. So for some Western countries, especially USA, they're gonna help by allocating some vaccines, right, to the poor nations. So do you think it is important to do so? วัคซีนใช่ไหมครับ I mean that, okay, let's say like a report, right, shows that, negotiation or even international cooperation between Western country, for example, like USA can provide or donate Pfizer to poorer nations, especially Thailand. So it is important to do so. So what do you think about this? Yeah, it's pretty important, and I agree. And actually, I agree that USA or other countries, I mean, developing countries should help us. Like, it, they we should import the vaccines from foreign countries like Pfizer or Moderna. One of the main thing that I said that because you know the government, I mean, the current government is incompetent to deal with this problem, and it's pretty difficult to tackle this issue of COVID-19 disease because as Omicron emerges, it's it is an airborne disease and it spreads so quickly. So we should have the vaccines as fast as we can. But honestly, in our country, it's I would say the administration is it's too slow to produce the vaccines by our domestic citizens. So that's why we should import the vaccines from other countries because that's going to be more comfortable and is going to be safer for preparing, just to prepare for all possible contingencies in the future.
I see. Yeah. So I think it's time that all of countries should help each other, right? It's not just like a big country just, rely on themselves, but they have to help other poor or devastated nations to be better as well. Just because this is the reason, so we can see like a Pfizer or even Moderna or efficacy of the vaccines just provide to those rich nations basically, and to those poor nations, for example, Africa, they did not get enough vaccine, or I would say that vaccine or the people get vaccinated insufficiently, right? And this caused the Omicron just because it's kind of like a new variant, just because it cannot, protected by vaccination, right? That we have to have right now. So meaning that for some vaccine should be changed just because to tackle with this kind of series of devastating or death of people. That's it. Okay, ประมาณนั้นพอได้นะครับ Okay, one more question. I just want to ask for your clarification or understanding. During COVID-19, so we've been studying online for 2 years already. To what extent do you think what are the possible advantages and disadvantages of online learning? This question is difficult because there are lots of disadvantages. Disadvantages So actually outweigh the benefits. Yeah. Okay, all right. Are you satisfied with online learning in terms of your opinion? In your opinion? To be honest, I'm satisfied with learning online. First of all, one of the ridiculous reason is that I don't want to wake up early in the morning and just go to school because I'm always reluctant to go to school when I wake up so early in the morning, like at 6 o'clock. So that's why I like learning online, because I can wake up late, like at 8 o'clock or almost 9 o'clock, and I still attend the class on time and be punctual. Yeah. And another reason is that it's actually it helped. แป๊บหนึ่งอะไรได้ทำไมเสียงมันมีเสียงเซออยู่ใช้หูฟังเหรอหรือว่ายังไงนะครับใส่หูฟังอยู่ครับเพราะว่าเสียงมันจะแบบ interrupt ช่วงถ้าถอดเนี่ยมันจะเคลียร์ไหมอันนี้ recommend เฉยนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่โอเคก็ใส่หูฟังก็ได้งั้นเดี๋ยวผมลองถอดหูฟังดูครับโอเคเพราะว่าพี่ไม่ได้ใช้หูฟังเพราะว่าหูฟังเสียนะครับเพราะถ้าเกิดว่าหูฟังเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใช่แบบ quality เนี่ยมันจะไม่ดูดเสียงอยู่เข้าใจปะหมายถึงว่าไอก็เลยแบบว่าสมมติว่าแบบเขาเรียกว่าหูฟังแพงใช่ไหมเดี๋ยวนี้iPod อะไรเงี้ยก็เลยตัดปัญหาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ iPod มันจะตัดเสียงรบกวนสมมติว่ายูแทรกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเสียงไอจะนำนึกภาพไหมโอเคแต่เมื่อกี้มันเหมือนแบบมีเสียงแบบดนตรีอยู่โอเค so can you put off right อันนี้เอาออกแล้วครับ okay all right so first of all can you explain more about benefit of online learning again ก็คือพูดใหม่แบบที่พูดเมื่อกี้หมดเลยใช่ไหมครับใช่ because you're satisfied with online learning right so you're happy with that is that right yeah to be honest I'm satisfied with learning online so one of the ridiculous reason is that I don't need to wake up early in the morning because previously before COVID-19 crisis situation happened I was always reluctant to go to school because I always slept late at night and then I woke up late so that's why I was lazy to go to school in the morning and also it's pretty boring to study in class like in some classes I would say I have a biased attitude in some case in some situations for example learning mathematics and learning English in some classes if I don't want to learn mathematics or when mathematics or science
or music, if these subjects come up, I will make a decision to not study it by skipping it, and the teachers will not know that I'm studying or not. I would do some activities that I'm interested in rather than studying those boring subjects. Is quite monotonous. But actually, when the subjects that I really like, I will study it. But if I need, or if it's necessary for me to study on site, it's going to be more difficult. And actually, it's impossible to skip the classes that I don't want to attend. So yeah. All right. I just want to know, just because you've been studying online right now, right? And I understand that you like English subject, right? We start by teacher Alan, basically, and what I'm understanding now. All right. So can you share the approach or methodology that teacher Alan provide to you when it comes to study online? And just sharing for positive impact, or even things that it feels like interesting. Okay. Okay. Honestly, teacher Alan is the best teacher in at Sunggulat Vitilai Tumeri School ever, because previously, before I met him, or before I learned with him, most of teachers taught me taught me the simple sentences, or simple or straightforward tenses or grammar. So that's, I would say that's the same, and I wouldn't want to repeat that again. But when at the moment I met teacher Alan at the first time, I was impressed because he taught me lots of difficult vocabularies, and the maximum of vocabs that he would teach me was 20 words. Yeah, but sometimes he gave me for the additional vocabulary, like sometimes synonyms, and he always lets me to make the sentences. So I think you should press to me, just because I've been teaching you for a lexical or vocabulary, which is advanced vocabulary. And I understand that you can apply my vocabulary into the classroom. Is that right? บางทีแบบว่าเอาไปใช้กับอลันแล้วเขาบอกว่าเอาคำศัพท์อะไรมาแบบยากมากครับ แสดงว่าพี่คือยากกว่าอลันสิถูกไหมพี่มีความเวอร์กว่าคำศัพท์นะเพราะว่าเขาสอนคำศัพท์ใช่ไหมครับ so did he teach you vocabulary, right? I understand that, okay, in order to make sure that student can improve their English, so meaning that they're gonna get a lot of vocabulary, right? But to me, I just pick up only a synonym, right? That I've written my own version of a synonym, but in reality, it's not that practical, just because I just pick up only difficult or advanced vocabulary, in my opinion. But I'm not sure that it could be, it works or not for some reason, just because when it comes to writing, so you can say like a quality writing, it doesn't serve for, fancy vocabulary here. But I do encourage you to remember or memorize this kind of vocabulary, just because you can be applied for reading Ielts test for sure. Is that right? ครับ โอเคนะครับแต่ว่าต้องลดในส่วนของ writing เนี่ยพี่ต้องวอนเรานิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนพี่ก่อนหน้านี้พี่เขียนคำศัพท์ยากหมดเลยแล้วมันอ่านไม่รู้เรื่องเข้าใจปะเพราะว่า pedagogical แทนคำว่า education แต่ว่าเท่ากันไหมเท่าแต่ว่ามันงงอยู่เข้าใจปะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเขียน essay อันนี้คือวอนเรดาร์เพราะว่าคืออยากไม่อยากจะบอกว่าเฮ้ยคำศัพท์ที่อยู่ใช้มันไม่ดีเพราะว่ามันมีโอกาสใช้ได้แต่ว่าคือผมต้องไปเช็คเองตัวเรดาร์ต้องไปเช็คเองว่าตัวไหนมันเวอร์ตัวไหนมัน proper ตัวไหนมัน appropriate งงปะแต่ว่าพอเราอยู่ส่งให้ไอตรวจเนี่ยไอต้องพยายามเช็คให้มัน easy to understand นี่เข้าใจไอเนาะหมายถึงว่าเข้าใจในมุมติวเตอร์เนาะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่เขียนแบบนั้นไปปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ภาษามันดูภาษาผิดไปภาษาแบบยุคดึกดำบรรพ์นึกภาพไหมไม่ใช่ภาษาที่แบบว่า realistic communication. So I just recommend you to like cut it off for some advanced vocabulary, but you can understand those advanced vocabulary through reading through a Cambridge dictionary, and that's it. Yeah, good. ประมาณนี้ Okay, moving to question 11. วันนี้ speaking หนักหน่อยนะไหวเปล่าแต่ก็พี่ก็ support เราอะแหละเป็นการเรียนที่แบบเยอะที่สุดแล้วเนี่ยเหนื่อยมากสอนเรดาร์รู้ป่ะ ผมเหนื่อยป่ะต้องถามตัวเจ้าตัวก่อนไม่เท่าไหร่ครับออกกำลังกายเหนื่อยกว่าพูด2 ชั่วโมงนี้ไม่เหนื่อยหรอผมเคยแบบว่าเพราะว่าถ้าตอนอยู่ต่างประเทศตอนนั้นผมเล่นเกมแบบว่า4-5 ชั่วโมงพูดกับฝรั่งนั้นแบบพูดยาวกว่านี้ครับ So it is very interesting just because to me I never been playing games any kind of game but I do believe that those people who play game they got improvement for their English ability so to what extent is there any a positive consequences to it playing games and then enhance their English vocabulary or English competency here so what do you think about thisแบบเล่นเกมใช่ครับเพราะว่าเกมเพราะพี่รู้สึกว่าเด็กสมัยเนี้ยเก่งจากเกมเพราะว่าตัวอย่างเช่นชื่ออะไรนะเพื่อนเรารอยซี่โฟกัสนะครับโฟกัสนี่คือแบบโอ้พี่ต้องพี่คือขนาดพี่ยังต้องยอมรับว่าเขาเก่งแสดงว่าเขาเก่งจริงใช่ไหมหมายถึงว่าเขาต้องแบบฮิตจริงนะเพราะว่าเราก็แบบไม่ได้แบบยัดใครขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอก็เลยมองว่าเฮ้ยเกมมันสำคัญยูช่วยแชร์หน่อยครับเกมผมว่าผมไม่ได้เล่นมานานนะครับ Why? Just because it's all about like interactive conversation, right? So you need to respond or you need to ask some question to other competitors while playing games together. Am I correct? For example, like game อะไรที่มันดังๆบ้างตอนนี้เกมแบบยิงปืนนะครับ FPS So it works, right? Yeah. Helps you to be better. Also, in what way? ขอ hit นิดนึงนะ listening skill. Do you think you can improve by playing game? To me, playing games can actually improve English skills of players, even though it doesn't matter which nations you are or which religion you are, but actually playing games can improve your English skills. One of the reasons is that it's interesting. I would say that according to scientific research, many scientists say that our brains of humans, brains of humans is created to adapt to the situation that the human wants to do. I mean, something that is not boring. We will do that. Something that is boring, we will not do that. We will avoid that. Actually, I was in comparison between education in terms of teaching English directly by a teacher, then playing games that you play with foreigners, you play with a native speaker. In terms of playing games, that there are more chances of sharpening your English communication and listening, but there is some disadvantages of that. Is that the vocabularies are not academic when you say something with your native speaker, because when it comes to playing games, it's unnecessary to use academic or difficult words. You just use the spoken language, and I mean, like, or some colloquial idioms, something like that. But actually, playing games is more interesting, and as
more children or more teenagers are addicted to playing games. So this is one of the things that forces them to learn English by without knowing or being aware of learning it. I mean, they unwittingly improve their English skills. They are unconscious about that. They just play games, but then they spontaneously speak English with the native speaker, because if they speak Thai, so these native speakers will not understand us, and that's going to be a big problem. So that's one of the thing that makes two people from different countries, from different nations, to be interactive to each other. I see. Just because to me, I'm a bit sarcastic a bit to me, just because when I got learning English, right, I have to sacrifice, I have to attempt hard, I have to recall lots of vocabulary, and I have to sharpen my English ability. For example, like speaking skill, how to imitate the way that pronunciation should speak up, things like that. And when I saw Rashi Reda, one of your friends, right? I think like it's kind of a shortcut. Is that right? I mean, just because they listen a lot and then speak, they try to communicate with a real native speaker. So the way that they speak is naturally spoken communication. You know what I mean? So they do not, I do believe that he doesn't come up with lots of, fancy vocabulary, but when he talks, it is understandable and it is easy to understand, just because it's the real way of, it's the real communication of a native speaker. They say it. Is that right? Do you agree that? มันทำให้พี่รู้สึกกดดันเพราะว่าพี่เหนื่อยไงงงป่ะหมายถึงว่าคือพี่สมมติว่าถ้าวัดสเกลความเก่งเนี่ยตอนนี้เนี่ยโฟกัสเนี่ยมีโอกาสได้แบน8นะ speaking นะพ่อไหมฮะถือว่าสูงนะ8นี่rare case มากนะครับหมายถึงว่าในการแบบสูงมากครับเพราะว่าหนึ่งก็คือพอเราฟังแล้วเนี่ยอันนี้ตอนที่พี่ฟังเนี่ยพี่พยายาม recall ไปว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาพูดแบบการวาวเสียงหรือว่าการลิงก์เสียงเนี่ยมันมีความเป็น native หมดเลยนึกภาพป่ะซึ่งพี่ยังทำไม่ได้นึกภาพไหมงงป่ะอันนี้พอเข้าใจว่าวัดเสียงก็ว่าขึ้นลงนะครับใช่มันมีการแบบmovement ก็ต้อง appreciate นะครับจริงๆแล้วอยากให้เขามาเรียนกับยูนะเขาจะได้ไปขึ้นเพราะว่าคำศัพท์พวกนี้เนี่ยคือหนึ่งก็คือเขาเก่งเขา speaking เก่งอยู่แล้วนึกภาพไหมฮะแต่ว่าพอพี่ให้คำศัพท์ที่เวอร์หน่อยเนี่ยมันจะทำให้เติมเต็มเก็ตป่ะหมายถึงว่าอยากให้แบบว่าเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะใช้ในการสอบแล้วถ้าอยู่จำทุกคำศัพท์ได้หรือว่า discuss จริงจังเนี่ยเต็มสเกลยังได้นะครับล่าสุดเนี่ยสอนเด็ก Ielts แต่ว่าน้องเขาเรียนอินเตอร์นะได้ overall band 8ติดวิทยาจุฬาแต่ว่ามาจากอินเตอร์แต่แรกๆเนี่ยเขียน writing ไม่เท่าเรดาร์นะ writing เขาไม่ได้เฮดเท่ายูนึกภาพไหมคือยูมันจะมีความแบบcritical thinking ชัดแล้วก็เรดาร์เป็นคนละเอียดมากเพราะว่าพี่คอมเมนต์อะไรไปมีให้เห็นในเอเซถัดมาทันทีเข้าใจปะแบบคือเราแค่ปูคอนเซ็ปต์ไม่ได้ต้องคือหมายถึงว่าพี่ไม่ได้อยากให้เรามานั่งเอาทั้งบทที่พี่คอมเมนต์เนี่ยมาเขียนในตัวเอเซใหม่งงปะเพราะว่าพอเราเขียนเอเซมันดีเพนไงมันจะรู้สึกเวียดไหมพอเราเขียนเป็นสตรัคเจอร์ที่แบบพี่ recommend ให้ตลอดอันนี้ถามตัวยูก่อนตอนที่ยูส่งเอเซแต่ performance ดีนะเพราะว่าส่งไปให้ใครอ่านเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เก่งแต่พี่ก็จะถามยูว่าพอเราอยู่ต้องมานั่งแบบเปิดด้วย with according to อะไรพวกนี้มันจะยังไงบ้างอยากทราบผมว่าไม่แปลกนะครับเพราะว่าถ้าตอนที่ในต่างประเทศนะครับแบบว่าเวลาทำงานส่งนะหรือเขียนส่งแบบเขียนแบบตรงนั้นเลยคือเขียนแบบจับยากๆแล้วเนี่ยเวลาเขาให้การบ้านอะไรมาบอกว่าแบบเป็นเนื้อหาที่ต้องคือปกติเวลาเขาจะไม่มาเขียนกระดานใช่ไหมเขาจะให้เราไปอ่านเอาเองไปศึกษาเอาเองครับแล้วก็เนื้อหาที่เขาให้มาก็แบบทรงประมาณนั้นนะครับ structure อะไรพวกนั้นเป็นแบบนั้นนะ honestly okay I can say that honestly
you are the first one that different from a Thai student. So I'm thinking that this is quite weird, just because when it comes to teach for IELTS preparation, right? I teach just because I need to explain, elaborate, exemplify, or give some example in order to make sure that the student can get understanding when it comes to do the test of writing, right? And you have performed your skill from what I said or what I thought you, and then you try to produce it again and again. I understand that some kind of like sentences that you produce is quite, I mean, just because you try to practice it. So meaning that it might be a little bit repetition just because it's the same pattern, right? For example, like relative clause reduce relative clause. Am I correct? Okay. So to me, and you have shown your performances just because I got one student to study IELTS fast track. She is a doctor มีหมอมาเลยนะพี่เขาจะไปแคนาดานะครับอยากได้แบนด์7คนนี้เก่งมากหมายถึงว่าแบบพูดอะไรไปปุ๊บเหมือนเรดาร์เลยคือเอเซถัดมาปุ๊บเฮ้ยมีตัวที่เราคอมเมนต์ไปเมื่อวานนี่หว่าอะไรเงี้ยเข้าใจปะแต่ว่าทีนี้เนี่ยเขาได้คะแนนเขาได้overall band 7แล้วแต่ว่า writing เขาอยู่ที่ 6.5 เพราะฉะนั้นพี่ต้องบอกว่า writing เนี่ยมัน vary เราไม่ต้อง expect มากนะครับเพราะมัน depend on topic คือวันนี้สมมติพี่จัดเราว่าเฮ้ยเราน่าจะได้8แล้วเนี่ยห้ามเชื่อเลขนั้นเก็ตป่ะเฉพาะ writing นะเดี๋ยวได้เริ่มกดดันนะครับประมาณนั้นแล้วก็let's say ว่าถ้าได้7พี่ appreciate แล้วแสดงว่าอยู่เขียนเก่งมากแล้วเพราะมีน้องติดหมอเตรียมอุดมเรียนกับพี่เหมือนกันเขียนเก่งเวอร์แบบโอ้โหแบบเขียนจนเขาต้องสอนพี่งงปะหมายถึงว่าพี่มองไม่ออกว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น split มันเป็น comma split แล้วเขาก็อธิบายผมเขียนเป็น relative clause แต่ผมไม่ได้เขียนเป็น which is which are ตามที่เราเขียนตอนแรกพี่เข้าใจว่าเป็น comma แบบ comma detail นึกภาพไหมใช่ซึ่งตอนนี้อยู่ที่หมอจุฬาละนะฮะIELTS writing band 7นะครับ overall 7.5 แต่เก่งจริงคนนี้แบบเป็นเด็กประหลาดหมายถึงว่าแบบเด็กเตรียมอุดมเนาะแล้วโอลิมปิกค่ายสักอย่างหนึ่งเคมีแล้วแบบความคิดความอ่านเขาเวอร์วังมากจริงๆนะอยู่ยังปกตินะเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสโอเค alright so back into our study here that's it 11 right the current trend in education is to move away from exams and instead have continuous assessment over the school year, meaning that removing final or midterm exam, and you need to grade them with continuous assessment, for example, like quiz, presentation, interview, things like that, right? So do you think of this, do you agree or disagree with this trend? I agree with this trend because previously, if in the previous time I would disagree, but in the current time I strongly agree with this because according to the the fatal situation of COVID-19 outbreak, and some people go to study on site, but for some people, I would say most of people study online. So it's pretty unfair if we assign them the exams. I mean, to justify that is that people who study at school, when they do the examinations, there will be a teacher who will monitor them all the time. But it's pretty unfair because meanwhile, the students who study online, they study at home, no one can monitor them, even though like in reality, and I've experienced this before, like even though you study online and you should open a camera or you should open a microphone, but you can cheat the exams easily anyway, because there is more solution to solve that problem. There's another way to cheat the exams. There's another way to copy the answers. Even though you open the camera or you don't mute your microphone,
Mhm. But you can search in Google and then just copy paste the answer Tricky. in a way. It's a little bit tricky. I do believe so, just because, okay, thank you for raising this kind of discussion topic to me. I'm going to say based on my practical experience or teaching experience at SWU or Scenic River, right? Okay, so basically I thought, I thought lots of programs that teaching English ability. For example, I teach oral communication, so it emphasizes on speaking ability. Is that right? Okay. When it comes to do the test on speaking, so meaning that we cannot judge them only midterm and final, but we have to continuously practice in each week and then collect a score from time to time and see how progress they are. So basically, it's all about like speaking practice here. So I decided to do so. And then the range of, grading criteria for student might be, a wide range of a different gap, just because it tests ability that if you're fluent, you can get an A. But if you are intermediate, you can, let's say, B plus or C, things like that, if you cannot even pronounce the word correctly. So meaning that you have a limited language ability, especially for speaking skills. Yeah, right? Okay. But at first, I think that my evaluation is a little bit not served to learning expectation, just because I think that just because the grading criteria is quite different, and I'm a little bit, let's say that to me, I think I should compromise student to get, a higher grade, or let's say appropriate grading criteria. All right, but I judge them based on their evaluation here. So back then, right, some student asked me that she is really appreciated with my, conducting interview in each week, just because she can be fluent right now, and she got 6 from IELTS test. So normally, I don't think that it could be happen to those students who want to, to test their ability with English proficiency test, right? Just because I just let them practice speaking. But when it comes to, improving their skill to be better, so they're confident enough. And some of them have a test, and they show me like, just because 6 band of IELTS, meaning that all of EP program should get actually, okay? หมายถึงว่ามันเป็น upper intermediate แล้วนะครับ ส่วนใหญ่เด็ก EP เนี่ยจะได้คะแนน IELTS ประมาณ 6.5 เพราะฉะนั้นถ้าเราได้คะแนน2ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นค่าเฉลี่ยให้เราจำอย่างนั้นใช่ไหมแต่ว่าเราไม่มองนะเรามอง7เอาตอนนี้เบอร์แรกที่อยู่ต้องมองนะอันนี้พี่ไกด์แบบmindset นิดนึงนะครับไม่ต้องไป expect 8เพราะว่า8เนี่ยมัน near native คำว่า near native อยู่ต้องเช็คก่อนว่าอยู่ near native ไหมอยู่นึกคำศัพท์ที่เป็นidiom ได้หรือเปล่าในแง่ของ speaking นะครับซึ่งพี่ confess ไอก็แบบ give up ก่อนเพราะว่าคุณนึกไม่ออก หมายถึงว่าแบบมันยากในเวของมันนะครับฮะแต่ 7.5 พี่ว่ามีลุ้นโอเคไหม2เลขนี้ยังไงก็ไม่มีปัญหา That's it. All right. So for this question, I think assessment should have consistent, right? Should be consistent whole year. It's not just only midterm and final. Just because if we judge only, 1 or 2 chances that a student can focus on their exam, so meaning that the whole semester has nothing. You know what I mean? หมายถึงว่าถ้ามันจัดแค่ midterm final คือในมหาลัยเนี่ยมันจะจัดแค่ midterm final แล้วในคลาสออนไลน์ไม่ค่อยมีคนเรียนผมเข้าใจฟีลพ่อผมนี่แบบเรียน2 คนครับใช่แต่ว่ามันกลายเป็นว่าแล้วจะเปิดคลาสทำไมถ้าไม่มีเด็กในมุมพี่นะเข้าใจป่ะครับพี่ก็เลยแบบว่า tricky ไปว่าแบบพี่สอบ speaking ทุกสัปดาห์มันก็เลยทำให้เขาต้อง attend ถูกป่ะเพราะมันคือการสอบทุกสัปดาห์อะไรเงี้ยแต่ว่ามันทำให้เด็กเก่งขึ้นก็ appreciate กันไปก็เล่าความดีไปนะฮะเพราะโควิด move ครับผมไปครับดูเวลาด้วยนะเรดาร์เราเลิกกี่โมงครับวันนี้ทุ่มครึ่ง all right so speaking right speaking all day long แต่วันนี้ไม่จบยูไหวไหม
ก็ วันนี้จบนะวันนี้ let's say ว่า20อะเต็มที่ต้องต่อนะเพราะว่าพี่อุตส่าห์ทำสไลด์มาให้แล้วแบบคือพิมพ์กับมือนะครับอยู่ต้องเห็น sacrifices ของไอนิดนึง ก็เคลมกันไปนะครับ alright จริงๆแล้วติดมาจากมสวนะเพราะงานเปเปอร์ต้องส่ง alright so 12 some people think that educated people are more valuable than people who have learned skills through experience. Do you think that educated people meaning that they obtain a qualification, for example, a master degree, PhD, certificate of expertise, specializing in that way, so we consider them as educated people, are the most valuable for society? Do you agree with that? And what kinds of skills can people learn through experience that can benefit society? Okay, I'm going to change the topic that you can talk. Can you raise an example? หมายความว่าพี่ไม่อยากให้เราพูดเป็นเหตุและผลละผมยกตัวอย่างได้ไหม ยกตัวอย่างครับ เช่นเรารู้จักพิมพ์รีพายไหม รู้จักครับติดตามครับ ความสำเร็จไหม รวยมากครับเป็นพันล้าน เขาเก่งมากแล้วก็แต่ว่าเขาไม่ได้เป็น educated people แต่ว่าเขามีสมองหมายถึงว่าแบบหมายถึงว่าลองยก scenario อ่านไม่จำเป็นต้องเป็นอันนี้เท่าที่พี่คิดได้นะแต่ว่า you mention อื่นไปก็ได้ alright yeah, for example, she's online seller. She sells her merchandise and he's nearly a billionaire right now. But actually, most of people say that educated people are the most valuable for society. Most of educated people, most of literate people can always be better than someone who has all the experiences. But actually, I don't think like that. I don't think like in that way. In my perspective, in just one human, you should have both experiences and knowledge, because if you just have only one thing, it's difficult to be successful in life. Because for example, พิมพ์ริพายใช่ไหมครับพิมพ์ริพายone she is yeah, okay go ahead sorry she's one of the person that has experienced lots of problems, and she has tackled lots of things. Like she has learned lots of strategies in her life or marketing strategies of selling products, how to convince customers since she was a child. That is defined as her experience as well. But actually, I don't think that she has all the experience. I think her hobby is like she might read a book of running a business. Yeah, like in her pastime, in the hobby, as a hobby, because that's going to be, as I said, that's going to be very difficult if you only have the practical skills, but if you don't know what to do, like if you want to run the business, if you have all the experiences, but if you have no knowledge of how to advertise the products, if you have no knowledge how to convince customers, if you have no knowledge how to hire celebrity for celebrity endorsements to support, to promote your products, that's because those kind of things will pave the way for you to be prosperous in the future. I see. All right, so it can be comparable between the two, right? To those people who have a highly educated people, so they're gonna get an integrity on themselves, or their value of their life might be beyond another. I understand this just because to me, I would say that I'm a kind of, I consider myself an educated person just because I got, a bachelor degree and master degree, and, I'm
I think that I'm going to pursue myself to study for a PhD program too, just because this is kind of thing that it requires well-off people or qualification to do so. Okay? So it depends on some context. I think, for example, like you just mentioned, Pimri Pai is one of the big influencer, and I think she's one of the richest in Thailand too. And she runs business, right? Online business, or just present herself right in front of the mirror and try to make it profitable and become successful later on. I praise it just because she's learning something from a practical skill or hands-on experiences. But more importantly, I think she has a grit, an attempt and never give up of her mindset that she can pursue several difficulties during this time. And right now, she's being popular just because she got a serious issues with fake doctor to do something like that, right? Have you some จะได้ยินเขาดูอยู่ครับ เป็นยังไงบ้างก็คือยังไงบ้างครับเพราะพี่ตามแบบ TikTok so เขา what บอกว่า everybody should เป็นหมอปลอมอะครับที่บอกว่าแบบเขาเอาแบบเขาแบบเขาปลอมแปลงเอกสารนะครับแบบ อ๋อ แบบฟอร์เกอรี่ครับแบบว่าปลอมแปลงเอกสารแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรครับใบวิชาชีพครับปลอมแปลงใบวิชาชีพแล้วก็มายื่นแล้วก็บอกถ้าตอนนั้นก็คือเขาใส่แมสใส่หมวกใส่อะไรพวกนี้ครับแล้วเขาก็อ้างเราบอกว่าแบบโควิดมันระบาดนะครับก็เลยไม่เปิดแมสไม่เปิดอะไรพวกนี้ครับแล้วเขาก็เลยทางผู้รับสมัครก็ยูนิพายเขาก็เลยเข้าใจครับเขาก็เลยเชื่อว่าไอ้ใบประกอบวิชาชีพตรงนี้มันเป็นของจริงนะครับซึ่งเขาไปปลอมโลกคนอื่นเข้ามาแล้วก็เขาเอาบัตรหมายถึงว่าใบประกอบวิชาชีพจริงแล้วก็คนจริงใช่ไหมครับหมายถึงว่าเพราะว่าเอกสารพวกนี้มันเฟกไม่น่าได้หมายถึงว่ามันต้องเป็นของคนจริงถูกไหมครับ Am I correct ใช่ครับคือเขาเอาของคนอื่นมาครับแล้วว่าเหมือนว่าเขาปิดหน้าตาไงครับเขาก็เลยเช็คเขาก็เลยไม่สามารถรู้ได้ว่าตาหน้าเหมือนตรงปกหรือเปล่าแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับแบบ follow up คดีก็คือเพราะไม่เห็นก็ถ้าที่ดูนะสุดก็มีหมอของขวัญเขาเข้ามาความนี้พี่ชอบเขามากเลยนะเพราะเขาพูดวัคซีนได้แบบฉะฉานแล้วก็เคลียร์ดีถูกไหมเราได้ตามปะหมอของขวัญได้ตามเห็นเขาบอกว่าอันเนี้ยตัวโบท็อกครับต้นทุนมันน้อยไปมันต่ำไปเขาบอกว่าเขาขอซื้อเลยบอกว่า100,000 อันนะครับบอกว่าเพื่อเอามาเช็คอะไรพวกนั้นถึงว่าหมอของขวัญถือว่าเป็น conflict ไหมครับหรือว่าเขา cooperate กันพี่เริ่มงงละหลังๆผมว่ามันเป็นคล้ายๆมันจะเป็นมันจะแยกเป็นแบบว่าเป็น2 มุมมองคนนะครับบอกว่าบางคนที่รู้จักอิมพิพายดีเนี่ยก็อาจจะคิดกันว่าเขาอาจจะ cooperate กันนะครับแต่ว่าถ้าในอีกเวนึงก็คือแบบว่าในอีกเวนึงที่หมอของขวัญเขาบอกว่าตัวพิมพ์ริพายนะครับก็คือเลี้ยงข้าวแล้วก็พูดตีใช่ไหมครับแต่ว่าพอมาที่พิมพ์ริพายไลฟ์สดแล้วก็มีคนไปถามเขาเกี่ยวกับหมอของขวัญเขาก็บอกว่าแบบเป็นใครมาเนี่ยครับแล้วก็พูดหมายถึงว่าพิมพ์ริพายก็ nature six nature เขาก็ต้องด่าคนอยู่แล้วเป็นจริงๆแล้วเขาเป็นคนจิตใจดีนะเพราะว่าเขาทำบุญคนที่ทำบุญได้เขาก็เลยแบบมี2 มุมมองว่าตกลงคือด่าจริงหรือว่าพูดเล่นนะครับที่ว่าพิมพ์ริพายน่าจะโอเบนะเนี่ยหมายถึงว่าแบบฟังอ่ะเพราะว่า1หมอของขวัญคือหมอนะและเป็นหมอแบบจริงๆเข้าใจปะและทำเรื่องโบท็อกก็เป็นคลินิกที่เขา expertise หรือว่าแบบ expert กันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพิมพ์ริพายเขาเป็นคนมีสมองแล้วเขาเป็นคนแคร์คนเพราะฉะนั้นอันนี้ personally นะ as I see right I am not sure I do believe that a Pim Ripai may listen let's say active listen what Dr. Kong Kwan said or recommend just because I think that based on experience or practical experience of Dr. Kong Kwan's there
she is running a business which is related to cosmetic, right? Botox or things like that. So it's all about like a plastic surgery. So I think, okay, PimRepa is one of the best one who can sell everything in time just because they got $1 million of money during this online, is that right? And that's popular, pop up one day. And I think it's all about strategic marketing, but in terms of a detail or, you know, a deep information, let's say like maybe it's a prices is not reasonable, right? It's unreasonable, or you know, like it's cheap than others, or even it's more expensive. Just because Dr. Kon Kwan, she is selling things with an expensive price. Am I correct? หมายถึงว่าเขาแบบเขาขายแพงไม่ใช่เหรอ ใช่เพราะว่าปกติมันราคาเท่านี้มันที่อื่นเขาไม่ขายครับมันดูเสียงผิดกฎหมายครับเพราะว่าหมายถึงว่าเป็นดูเสียงเป็นของแบบ ของปลอม ของปลอมครับเป็นของเฟก ก็ตามนั้นก็ว่ากันไปตามท้องเรื่องนะครับ that's it all right so just share just because speaking you need to speak for reality okay that's it ระหว่างคุยแบบทั่วไป practice ภาษาอังกฤษกับ fix pattern อันไหนกดดันมากกว่ากัน So what? Which one can you outweigh? Just because today, I think like it's too much on educational stage here. I just want to change a bit, just because I want to make sure that if I change the different topics, you keep carry on to speak what it should be, right? So it's all about like is an urgent or impromptu, but is unseen topic, right? So what do you think about unseen topic or seen topic here? Which one is more difficult when it comes to speak spontaneously? Actually, in comparison, I would say like some topics that are similar. I think it's more straightforward because you know if for example if there are 3 questions and if I already answer the first question and if I'm going to answer the second and the third questions is going to be easier because I can remember the previous question from the first question I can remember the first answer from the first question to answer the second or the third questions, so that's going to be quite easy. But in case of changing topics immediately, that's kind of impromptu speech as well, and I need to prepare myself so quickly, or sometimes you know it's quite impossible to just have time to prepare for improvising your speech. So I would say it's more difficult to change the topics, and that's more challenging. But actually, in my opinion, I like the variety of topics. I like several topics changing all the time. Like the first question is might be about education, and the second question might be about politics. So that's going to be quite interesting, and I can generate more ideas and vocabularies in each topic. Yeah, that's going to be useful. The reason that I asked this question just because, well, I think that you are the one who challenged yourself to speak impromptu with required knowledge to speak up. You know what I mean? Let's say it here. It seems to me that I need to think for some times to generate any ideas and then try to arrange my sentences or even, you know, ideas to be organized, to be logical and interesting. Is that right? And you have shown that I just want to speak impromptu, but in reality, this kind of like require information that you have to know it before you generate any idea. But when it comes to talk about naturally that I just, what do you think about COVID-19? So this kind of idea come up to your mind all the time just because
is in fact or reality. Is that right? So I don't think that it might be difficult just because you can generate what you know or what you learn from any news or other people. Yeah. But here is a kind of debatable. Is that right? But I think it needed time to prepare a bit, and you do well just because no one can do it if they don't think. I teach speaking a lot. Is that right? Or even I teach speaking to university students, they have a time to think before they speak. So you are bravo, okay, and victory of student here. Okay, moving to next question here. Being able to speak foreign language. Being able to speak foreign language. So which means that English, Chinese, Japanese, right, is an advantage. Advantage this day. Yes, I do agree. Some people think that students should start learning language at primary school. So what we do, is that right? And discuss both sides and give your own opinion. มันมันคล้ายๆกันเลยครับบอกว่าสามารถพูดภาษาต่างประเทศได้แล้วก็บอกว่าต้องควรเรียนภาษาโรงเรียนครับมันต่างกันยังไงครับ point ของโจทย์นี้เนี่ยน่าจะเป็นการบอกว่าไม่ใช่ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษถือว่าเป็น official language ละ you know what I mean so okay well I think English language is universal language that everyone have to understand or even speak right but for some kind of particular language that it is important for some business for example to me I think Chinese is an asset to those people who fluent or become be able to speak Chinese. Do you agree? พูดภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมครับ อย่างเช่นญี่ปุ่นกับจีนเนี่ยมันจะเป็น way business ลองจับ business แล้วก็พูดถึงจีนญี่ปุ่นก็ได้ครับว่ามันสำคัญยังไงโอเคเพราะว่ามันมีคำว่า this day mean present time right globalization COVID-19 online that's it if we discuss about speaking Japanese or Chinese languages, according to my opinion, I think it's as important as speaking English as well. Because even though America is the most powerful country in the world, but actually it's not the only country that is the developed country. You know what I mean? Like in China or in Japan, these two countries are developed as well, and also. Especially in China, like this country trying to catch up the development of the USA, but I would say that some people argue to learn Chinese language because of the biased attitude that the government of China is aristocrats and they govern their domestic citizens so badly. Yeah, but it's not. But in terms of business, most of Thai people usually invest business or cooperate a business or collaborate a business with Chinese people, and this activity happens. I would say this activity has happened since the ancient time until today. I mean, just in Thailand, but in other countries, I don't know. Yeah, so that's going to be easier for them, for Thai people who want to work with Chinese people. But actually, I would say that it's kind of praising or glorify the Chinese people a little bit. Like in terms of business, most of Chinese people are talented and they are good at planning or the strategies, marketing or planning the strategies or their tactics or
quite interesting. I see. To me, it's a bit, I would say, is a bit inferior to those people who expert in foreign language. Like I'm said, I am English teacher, right? But when it comes to talk about, if you can choose between an expert, near native English teacher who are not native speaker and a native speaker, who would you go to choose to study with? I was that I will study with the real native speaker, but I don't recommend this for everyone. And I think, I don't think that everyone should study with native speaker, especially for someone who's not good at English yet, or someone who cannot communicate in English. Like, I mean, for beginners, they should learn with non-native speakers first. Like, for example, learning with Thai people, like Thai people, they can teach each other. If the students cannot understand something, or cannot understand some vocaps, so that Thai teacher can explain that in Thai. So that's going to be easy for them to understand that, and that's understandable. Yeah, easy to understand. Just because I heard that, okay, let's say that we don't have to think much more than our school setting. So let's say like for EP, right, English program at Sungalat Chonburi school. So some student may ask for a real native speaker to teach English instead of non-native speaker who are fluent in English. Am I correct? So this is kind of thing that it pissed me a bit, just because, I obtained, a certain qualification to teach English. Is that right? I mean, we study knowledge, we study practicum, we study how to, things like that. So meaning that we know a lot. But when it comes to compare to those people who I cannot change just because what we were born, what I was born, you know what I mean? Just because we cannot change this kind of originality. Is that right? Okay. So this is kind of thing like maybe some people may debate in some controversial topic in order to make sure that equality of teachers who teach language should be the same. And I do believe in some business, right? So to me, I've been interviewed lots of things, right? So for international program, they just require a native speaker to teach English. Okay, obviously, for sure, I do agree that, okay, just because they has their own language, so they know everything about that language, right? So it's fine. And for some business context, so you can see like right now, they're gonna hire Chinese, is that right? Chinese people to work in Thai organization instead of hiring, those graduates who complete with majoring Chinese or Japanese instead. So this is the kind of thing that is not fair at all. I'm going to check for some idea for you. So maybe you can choose whatever topic. อันนี้อาจจะพูดแบบพูดไม่เกี่ยวเท่าไหร่ไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าแชร์ให้ฟังเฉยๆโอเคป่ะครับแต่ว่าพอเราเขียนเอเซต้อง solid content นะครับแต่ว่าพอเราพูดเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวพี่ไกด์ให้นิดหนึ่งเอเซต้องเขียน hit เขียนอยู่ในกรอบเท่านั้นถ้าหลุดผังไปทะเลปุ๊บไม่เอา unorganized essay รีมายไว้อย่างนั้นนะครับตัวที่ยากก็คือ vocab กับ grammar แล้วก็ idea speaking พูดไปเลยครับพูดไปก่อนเพื่อดึง fluency กับ spontaneous เพราะฉะนั้นเนี่ย way ที่พี่พูดเนี่ยมันคือ implication นะไม่ได้หมายความว่าพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าพี่จะได้ฝึกด้วยแล้วเราก็ได้ฟังด้วยถูกไหมนะครับ that's it เรด้าบอกว่าปวดหัวแล้วแล้วยังแต่ช่วงนี้เด็กๆไปสอบกันหมดแล้วมั้งปีใหม่มันก็เงียบๆเนาะผมไปเที่ยวเขาดาวป่ะหรือว่าอยู่บ้านอยู่บ้านอย่างเดียวครับไม่ได้ออกไปไหนเลยเหรอครับหมายถึงว่าแบบมีโอกาสไปแบบเขาเรียกว่าโซเชียลหรือว่าแบบ
just stay home ไม่ออกมาก็ประมาณเอ่อ7-8 เดือนแล้วครับครับต่อเนื่องเลยครับ หมายถึงว่า you let's say ว่า I understand that you let's say you have gym addicted I can say that right I mean you normally do gym or exercise regularly is that right so what did you do during this I mean what have you been doing during this time with your gym or exercise To be honest, is a little bit different from the previous time I went to the gym. Before the gym was closed, and at that moment that COVID-19 situation outbreak hasn't happened yet, I went to the gym for 5 or 6 days a week. So that was quite frequent. I did not occasionally go to the gym. I almost went there every day. But actually, in the current time, I have stayed in quarantine for around 7 to 8 months. Yeah, but I still go to the gym. I still do an exercise, but actually I do an exercise for 2 or 3 times a week because because previously, like 2 or 3 months ago, I packed it in for for some time, and that makes my muscle to not be adaptive to the I would say the tiredness. Like when you quit going to the gym for 2 or 3 months plus or more than that, it seems like if you return to the gym and then you do the exercise again and again repeatedly at the first day that you go to the gym, at the first day you restart doing that, in the next day your muscle will feel like the first day, like you will feel like you've never came to the gym before in your life, and that activates your muscle. I see. To be fatigued. Yeah. It's quite exhausted. And yeah. Okay, go ahead. What do you want to say? Additionally, I don't quite I don't quite do the lifting, do the weightlifting or weight training, but actually I frequently do a cardio such as playing basketball or playing football, because that will increase my heart rate, and also it strengthens my physical conditioning. I mean, that's but that's indirectly I would say it reduces the fat level, and it supports my fat loss as well. Yeah, it can make me to lose fat, and also it improves my muscle endurance, so it can tolerate with more exhaustion when I do some arduous activities. Like, yeah. Okay. Well, I'll understand that. Okay, I think. Okay, you just changed your your method of exercise to play or active lifestyle instead of like living up the gym as you used to do. Is that right? Okay, but you still remain flexibility. Am I correct? I mean, a muscle flexibility that you have to train, just because when you head to the gym, meaning that you have to commit yourself to go there every day, just because it's a part of your life. Am I correct? Just because I do believe that if you just go one and then skip one, it doesn't work for any kind of like building muscle at all. For one of my students, he studied with me, right? Ielts student, and then he's studied at university, and he trained himself at home with gym
let's say he bought, machine for gym lifting, right? And then she trained every day, and he records, right? I mean, he records any kind of daily activity, what he did, what he achieved, or what he will continue to do so. So right now, he's become to be a personal trainer toward muscle building within 6 months. So do you think 6 months is appropriate to be personal trainer? It depends on people. What I mean by that is that 6 months, in comparison to people, if one person take 6 months to learn officially about to be a personal trainer, and then just get qualified by the academic institution of bodybuilding, and how on the other hand, if another person just take that 6 months to search for in Google, just search for how to eat healthy food, it's less reliable. Even though you have lots of knowledge, even though you show to your customers, even though you show your promotion, your discount, that you will offer them the personalized training program or something like that. But if you don't have the certificate, I would say, it's that's less credibility, and you will be the trust. I would say you will be the untrustworthy person. Just because I can see that beautiful physique or muscular guy, they train at least 5 to 7 years. Is that right? In order to make sure that they're gonna get that, a shape or beautiful physique to to outperform on the Instagram, things like that, right? Okay. So one more question, Rada. Do you think I would say that certificate, okay, when it comes to train, right? When it comes to someone want to become a personal trainer, so they're gonna get like a certificate of training, okay? So to those who got certificate of training, so we can make sure that they got knowledge and they know how to train, do one become active later on. And some people may not have anything, but they're gonna get a beautiful, strong, muscular or like model. And then which one is important actually? It's เข้าใจครับ Okay, so this is quite confusing for people to make a decision to choose between a person who has a certificate and another person who has more muscles, but they have no certificate, so they seem like they have no knowledge. But personally, I would choose the one who has big muscles, because I believe that in weightlifting, I think it's kind of exception and it's specific. I think it's more specific than learning mathematics or science to be an engineer or doctor, because that's that you should rely on like highly skilled teachers to teach you about that. But in terms of bodybuilding, you like if you have lots of muscles, that means you have trained your muscles for 5 or 10 years. If you have but you have to have a shredded physique, and also it should be good looking actually, and that will increase your credibility as well. But in some kind of certificates, some people might think, but actually a few people might think that the trainers or personal trainers who got their certificates, that's paper, that's just piece of paper that showed that this trainer is qualified already. That might be fake or forged before, but just few people think like that. mm-hmm.
all right good thank you so much for sharing here ขอบคุณนะครับพี่อาจจะถามแบบนอกทะเลหน่อยนึงนะไม่เป็นไรใช่ไหม ได้ครับ all right so one more question right then I understood that you used to playing boxing is that right and then you attend some kind of training for boxing for why I cannot remember much but I just thinking that you used to do this kind of activity before right so what makes you interested in this boxing Oh, I would say at very beginning, first and foremost, I was at that time I was a lazy person. I was reluctant to do to work out. I was addicted to playing games so much. I played games for 10 or 12 hours a day, and then one day my parents forced me to do some exercise, and then they told me that they will take me to the restaurants, and then and then after that they took me to this to the boxing gym, and then they registered for my and then at the moment I did boxing. I was interested in that because I like at the time I learned how to do boxing, like kicking, punching. I found myself that was fun. That was really a passion, and also that wasn't a personalized training program. There was more people like joining in my class as well. So I made more friends, but actually they were adults, but they were really kind. Yeah. So I made more friends, and I was being more sociable and interactive with the people. Yeah. And also the other thing that I was interested in boxing because after I had trained for 3 months or 4 months, I could find out that my body was healthier, and also I could find myself that my muscle flexibility has has become better, and also it is kind of a cardiovascular exercise as well. My heart beats so fast, but that's the benefit because my muscles can tolerate more tiredness or exhaustion. So that's why I can lift weights so easier than other people, because I have this kind of fundamental skills or basic things to train my muscle before, and my muscle is quite familiar with the hard exercise here. ที่ฟังเราจนเพลินเนี่ยยูเก่งมากเลยนะยูชอบพูดเหรอครับพี่ปวดหัวมากเลยอยากสอนพวกเนี้ยปวดหัวมากทุกเขาต้องคิดตามคิดแบบนาทีต่อนาทีนะครับยิ่งกว่าทำงานให้กับ UN นั่นเองนะครับ so I'm going to ask you what is your right okay let me ask you a question here so you just mentioned that you did not have an obvious expectation for your study, right? So have you realized that what will you study for university? นี่ก็คิดกันว่าจะเรียนอะไรดีไม่หมายถึงว่าเราเคาะหรือยังเพราะว่าผมเรียน Ielts จนแบบจะเข้าอินเตอร์ได้แล้วตอนนี้เข้าใจไหมแต่ว่าพี่ยังอยากให้เราแบบ keep track นะเพราะว่าพอเราพี่สอนเนี่ยพี่จะได้ generate ตัวใหม่ๆเพราะพี่เป็นคน creative อยู่แล้วนะครับไหมผมว่าอยากเรียนเกี่ยวกับสายพวก
เป็นเกี่ยวกับนิเทศอินเตอร์ครับแบบ นิเทศ ทำเป็น ศาสตร์อินเตอร์สายไหนอ่ะมันต้องเลือกแทร็กก่อนเพราะนิเทศกว้างครับนิเทศศาสตร์อินเตอร์จะเป็นสายแบบสื่อสารมวลชนกับเขาเรียกว่าข้อมูลนะครับ public information พวกสื่ออ่ะ ก็มีสองอย่างครับถ้ามันเป็นสื่อก็ทำเป็นพวกกับacting อะครับ ลองไป ดราม่า ดูReal Village รู้จักไหมครับ เคยได้ยินคำแต่ว่า เหมือนจะ เป็นนึกไม่ออกครับ อเล็กซ์แรนเดลก็เรียนนิเทศอินเตอร์นะครับเด็กนิเทศอินเตอร์ค่อนข้างเก่งนิเทศอินเตอร์หรอนิเทศอินเตอร์มันจะเป็นเด็กอินเตอร์ไปเรียนอินเตอร์เฉพาะนิเทศอินเตอร์นะเพราะถ้าที่พี่สอนเนี่ยมีแต่เด็กอินเตอร์เข้าหมายถึงว่าอินเตอร์ในจุฬาเนี่ยมันจะมีเด็กอินเตอร์ที่ไม่ไปต่างประเทศเนี่ยเขามาอย่างเช่นชิลส์เบอรี่อ่ะก็ลงที่จุฬาหมดเลยเช่นยาย่างงไหมหรือไม่เตรียมอุดมก็คือสแตนบายอยู่แล้วเพราะภาษาพวกนี้ดีอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคอมเพติชันจะสูงมากนิดหนึ่งอยู่ต้อง8ครับ8ยืนพื้นเรดาร์สู้ตายเนาะยังพอมีเวลาทันอยู่เพราะตอนนี้เนี่ยแรงของยูอันนี้พี่สามารถเคาะได้ประมาณถ้าปล่อยไปวันนี้นะ7ปล่อยปะ7แต่เราไม่เอานี่เราเอา 7.5 ดีกว่านะแต่คิดว่าลงไปที่7คิดว่าแบบโอเวอร์ออลแบนน่าจะล็อกลงที่7ซึ่ง7เนี่ยเก่งละนะฮะแต่ว่ายิ่งเก่งก็ต้องเก่งขึ้นนะประมาณนั้น that's it นิเทศอินเตอร์มี choice อื่นอีกไหมฮะเพราะว่าพี่ต้องแบบเช็คเราด้วยว่าเราต้องใช้คะแนนยังไงบ้างเพราะนิเทศอินเตอร์เนี่ยต้องใช้คะแนน SAT ปกติพี่ก็สอนอยู่แล้ว SAT แต่ว่าพี่สอนแค่ verbal พี่ไม่สอนเลขงงปะถ้าที่สนใจอยากเรียนก็แบบเช่นครับแสดงหนังเนี่ยครับยูสนใจแบบบทประพันธ์เหรอไม่ได้เป็นเขียนแบบบทประพันธ์นะครับ แต่ว่าหมายถึงว่าแบบเป็นนักแสดงครับอ๋อยูอยากเป็นนักแสดงเหรอI'm surprised a bit just because okay. I do believe that for let's say like faculty of นึกไม่ออกละหมายถึงว่าที่นิเทศจุฬาขอภาษาไทยแล้วกันโทษทีที่นิเทศจุฬาเนี่ยมันจะเป็นเบื้องหลังนะครับเพราะดาราเนี่ยหมายถึงว่าอันนี้เราอยากเป็นนักแสดงหมายถึงว่าเราสนใจด้านไหนภาพยนตร์เหรอจะไปเมืองนอกด้วยใช่ไหมใช่ครับเล่นภาพยนตร์ครับแต่ว่านิเทศอินเตอร์เขาก็ไปเมืองนอกหมดอยู่แล้วเพราะเด็กพวกนี้เนี่ยมันจะไม่ทำงานก็คือจะไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่างนักปีหนึ่งที่อเมริกาหรืออังกฤษก่อนแล้วก็ค่อยกลับมานะครับโอเคไหมนะฮะทำไมผมถึงสนใจภาพยนตร์กับละคร Can I ask for this question Why do you interest in theater Is that right or even drama queen I would say since I was a child I was highly addicted to watching movies but I did not think that I would be an actor in the future but it started last 2 or 3 years ago when I was an exchange student. I studied abroad, right? And then at that moment, I attended. So the first class was Roma class, and that at the moment I attended this class for the first time. My foreigner teacher told me to go up on the stage and then she told me to show my ability of acting. And then after that, she told me that I'm talented in this acting, and she praised me and she glorified that I had an ability to for acting, and I can be an actor in the future if I want. So and after that, I kept participating in this drama class frequently, and to just only purpose was only to just make sure that I was really interested in this subject, and overall I've participated in this class for 8 to 9 months, and so I'm completely sure that I want to do this job. I want to work in this profession because
because before I went to study abroad, I was a shy or a timid person. I know that. Yeah. Just I because was I'm a little bit surprised. So because when you were with me, can you remember that? That I thought at that time, like you, I would say that you did not even outspoken. I would say when I asked, you just and then answer, just a short answer, and that's it. So I think that it's hard to motivate a student who did not introvert to become expert in English. You know what I mean? Just because to me, I think that those people who expose themselves with a variety of like listening or talkative, it would be more. It is easier to get active when active in English language, right? So, but when you come back again, you change your life just because you have got nothing from overseas, I can say. Is that right? I mean, like you commit yourself to go gym. So just only particular person who can think about when you were a teenage. Is that right? หมายถึงว่ามันไม่ค่อยมีเด็กส่วนใหญ่ก็เล่นเกมป่ะแต่ว่าเรด้าไปเล่นยิมอ่ะพี่งงมากตอนนั้นก็แอบเซอร์ไพรส์นะฮะอันนี้คือได้อินสปิเรชันมาจากไหน What did you get an inspiration? Oh, actually, I've if you ask me about going to the gym, the inspiration that I've got, I've been inspired by one of the best actors that I've followed for many years. This actor is The Rock. He has a huge muscles, and he's also a high-paid actor as well. But he was previously, back then, he was a former wrestler before he was being officially an actor in many movies like Fast and Furious. Yeah, so that's one of my inspiration that makes me to be ambitious to accomplish my goal. I can say it's all about like your idol or hero, right? Just because I remember that you told me that you never watched lots of movies on the theater. Is that right? You have a few chances to watch some kind of movie because we talked about this previously. Is that right? So any kind of like things that just because if you want to become an actor or a filmmaker, so I understand that you have some basic component to drive yourself to become successful, but I think you have to spend a lot of time watching a variety of movie. Is that right? Actually, I usually watch a trailer of movie on TikTok because the only reasons why I don't watch a full movie because it's too long, and I think that wastes my time because I have two main things that I should do is that I should practice for IELTS for IELTS test to attain a high score in IELTS, and also I should simultaneously practice the lessons from my school to get a perfect academic performance. It's quite important when we make a portfolio to submit to the university that we want to study in. Yeah. All right. So what do you think about your English proficiency right now, including reading, writing, speaking, and listening? I want to hear from you. Oh, personally, the most difficult sections of IELTS test are reading and writing. So these two sections are the most difficult. And also listening and speaking it's difficult as well, but it's not as hard as those two sections. But for me, the most challenging part of IELTS test is, I would say, writing. Yeah. Right. Okay. But you did very well for your writing pages of essays.
right? Okay, but you're still thinking that it is challenging for you. Is that right? Yeah. All But right. or sometimes it can be speaking, because as you said earlier, sometimes I don't know myself that I have talked naturally or not, because I hardly ever talk like a native speaker, because I would say I'm so acquainted to using difficult or advanced words from the writing section, because that's why that's why I apply those words to speaking. I see. Well, I would say that, okay, so you can see that I'm not giving any constructive feedback or comment for speaking much, just because when I direct to you, it's all about mistake that you made. So to me, I consider myself that I still speaking incorrectly. You know what I mean? So meaning that in order to make sure that you can correct other people. So to me, I think that you're quite fluent in terms of communication. You speak. I mean, when you speak English, it's the same level to me. So I'm not saying that I have to give a lot of correction, or even you should use this kind of tense, passive form, transition, things like that, just because you can generate your idea based on your own. I think it's just because you got some experiences in overseas. So when it comes to talk or to think about that, so it's easy for you when comparing to other students. Is that right? So meaning that I consider you now as let's say I cannot say that you are advanced learner of English, but I would say that you are now upper intermediate English learner. Is okay? Meaning that if you consider as if I consider you as a upper intermediate, it means that you can get 6.5 to 7 band. Okay, but anyway, it's all about like proper practice with exam strategy. Just because in order to get active with 7 or 7.5, meaning that you have to clear understanding what you are going to ask in that the real day. But anyway, it's all about like reality. I would say that just because it's skills, right? When we talk about skills, it takes time. I have to say like that, it takes time. So imagine that when you play violin, at first, what do you think about your skill? And when you constant or persistent practice, right, from time to time, so you can say that you become expert to play violin. English language is the same. So when you say that you don't have much time to practice, you cannot even say that you are an expert English learner. You know what I mean? And this is the way that, to me, I'm still improving myself. Even I can say that I'm an expert a bit, but it's not that expert overall. Just because some teachers say to me, and then some students respect me, just because they think that, okay, I really appreciate with teacher pronunciation, the way he speaks is quite fluent. So those students say to me like that, okay? But when it comes to talk about 8 band, meaning that to me, I'm not really sure that I could get 8 band or not when it comes to trying again and again. You know what I mean? Just because it's all about practice. It's all about like new, I would say that new format of test, and the expectation of examiner might be higher than before. Okay? That's it. So meaning that keep practicing or consistent practice is a key. When you mentioned that you want to cut it out listening skill, I think that listening is important just because you can develop your fluency for your speaking too. By the way, if you practice with me like this, you and me still talking what mistake, you know what I mean? And no one correct each other, okay? But if you listen, so he is a native speaker, is that right? So you need to listen what sentences they are talking about.
so this is the implication of listening skill with speaking skill here do you understand me yeah ประมาณนั้นเหนื่อยไหมมันเนี่ย ไม่แต่ว่าเท่าที่สอนเรด้ามาแล้วเปิดสไลด์เนี่ยพี่ปวดหัวมากเลยนะจันทร์อังคารนี่แบบเบลอเพราะพี่สอนมสวทั้งวันนะครับไหมแล้วพี่สอนมสวนี่พี่ energy เบอร์ใหญ่มากเพราะออนไลน์หรือเปล่าแล้วสอนเป็นภาษาอังกฤษโอ้โห fluency ต้องมาเบอร์และบางครั้งลืมว่าตัวเองพูดอะไรคือคนพูดเนี่ยยังไม่รู้ว่าพูดอะไรแล้วคนฟังเขาจะรู้เรื่องไหมงงไหมบางครั้งมันรัวไงมันติดถูกไหมถ้าอยู่สังเกตcatch word มันจะรัวบางเป็นบาง word มันพูดเร็วไปใช่ไหมติดพวกนี้ผมติด speaking มาตั้งแต่ตอนที่ไปแลกเปลี่ยนนะครับเพราะว่าคือที่บ้านโฮสต์นะครับคือมีคนคือมีลูกคนด้วยครับแล้วก็มีคนเยอรมันอยู่ด้วยครับแล้วก็บอกว่าคือแบบด้วยความที่อยู่บ้านเดียวกันนะครับคือพอไปโรงเรียนก็พูดกับเพื่อนโรงเรียนแล้วกลับมาก็ต้องมาพูดกับลูกโฮสต์ครับก็คือแบบพูดแบบ24 ชั่วโมงครับตอนที่เรด้าอยู่เนี่ยเป็น international student หรือว่าเป็น native New Zealand ครับผมมีถ้าแบบ80-90% เลยคือเป็น native New Zealand จริงๆเลยครับแสดงว่าเราอยู่คลาสsecond language เหรอครับหมายถึงว่าเขาจะแบ่งนะคือฝรั่งเนี่ยระบบของเขาก็จะเป็นแบบ native ก็คือเป็นอีกกลุ่มหนึ่งกับ second language ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งในอเมริกาเขาจะทำอย่างนี้เหมือนกันปะของผมเรียนกับฝรั่งจริงๆเลยครับเป็น native จริงๆนะครับแต่ว่าถ้าเรียนกับพวก international นะครับก็คือจะเรียนแค่ประมาณ2 ครั้งต่อสัปดาห์ครับส่วนจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็คือเรียนกับฝรั่งจริงๆนั่นแหละครับแต่จะมีแค่วันประมาณวันพุธกับศุกร์ครับก็คือวันพุธแค่คาบเดียวครับที่เรียนกับพวกคนชาติอื่นครับแล้วก็วันศุกร์ก็แค่คาบเดียวส่วนที่เหลือคือเรียนกับฝรั่งอย่างเดียวครับผมอยู่นิวซีแลนด์กี่เดือนนะเทอมหนึ่งหรือว่า2 เทอมประมาณ2 เทอมครับเดือนประมาณ8 เดือนหมายถึงว่าพอเราเทียบโอนคือนับเป็น2 เทอมใช่ไหมครับใช่ครับ8 เดือนนี้ได้ฝึกภาษาอังกฤษแบบ intensive ไหมเพราะว่าอยู่ speaking คือกระโดดแบบแต่แล้วพี่แอบตกใจเพราะพี่กลัวแบบพี่ไม่เก่งกว่าพี่เครียดเข้าใจไหม ตอนที่อยู่ที่นั่นผมแบบว่าถ้าพูดเยอะสุดก็แบบคุยกับลูกเขาเพราะว่าเขาบอกว่าคือลูกของเขานะครับเขาติดเกมหนักเขาแล้วก็ชวนผมเล่นแต่เกมผมก็เล่นกับเขาแล้วก็พูดกันครับทั้งวันทั้งคืนครับไม่ก็บอกว่าเวลาเขาออกไปข้างนอกนะครับเวลาคือปกติคือลูกคนเขาทำงานด้วยนะครับแล้วตอนเขาไปทำงานเขาก็เอาไปทำงานนะครับเพราะว่าเขาไม่มีคนคุยด้วยผมก็เลยไปแล้วก็คือคุยแบบ24 ชั่วโมงครับคือไม่ได้พักอะไรนะครับก็คือมีแค่เวลาเดียวที่ไม่ได้คุยก็คือตอนนอนครับ4-5 ทุ่มพี่แบบอย่างนี้พอพี่ฟังเสียงเรดาร์อันนี้พี่คอมเมนต์แบบกลางๆแล้วกันพี่รู้สึกว่าเรา pick up American accent ถูกไหมครับเพราะเราจะเน้น stress เสียงได้ค่อนข้างชัดทีนี้เนี่ยมันก็จะมีบางคำที่เราแบบอาจจะมีความ British หรือว่าเป็น Australian นิดหนึ่งหมายถึงว่าปกติแล้วเนี่ยเราได้สำเนียงจากตอนที่เราไปอยู่นิวซีแลนด์หรือว่าเราได้จากการฟังอย่างอื่นแทนงงที่พี่สื่อไหมหมายถึงว่าปกติเด็กมันจะชอบสมมติ let's say ว่าดูหนังหรือว่าเล่นเกมมันก็จะเป็น American accent ใช่ไหมครับอย่างเพื่อนเราก็จะแบบว่าได้ American accent จ๋าเลยนั้นส่วนตัวเรา consider yourself that what kind of accent that you pick up to apply for your speaking here น่าจะเป็นเรื่องของว่าผมรู้ตัวมากหมายถึงว่าพอผมพูดไปเพราะผมพูด fluent อยู่แล้วนะแต่ว่ามันจะมีบางคำที่เป็น American และบางคำก็จะมีความ British นะฮะแล้วบางคำก็จะมีบางคำก็เอามาจากพี่ด้วยเหมือนกันก็มีการ imitate เก่งเหมือนกันถูกไหมใช่ป่ะ อันนี้เคยสังเกตเลยครับแต่ว่าผมว่าหลักๆเลยน่าจะเป็นความเคยชินนะครับเพราะว่าผมเคยไปทั้งในบริเตนนะครับเคยไปทั้งอังกฤษแล้วก็เคยไปแต่ว่าอเมริกันไม่เคยไปครับเคยไปแค่นิวซีแลนด์ครับแต่ว่าสำเนียงเป็น British หรอยังไงนิวซีแลนด์ไม่เคยฟังสำเนียงนิวซีแลนด์แต่ว่าสำเนียงนิวซีแลนด์คือมันจะฟังแล้วมันดูแปลก
แบบแปลกกว่าอังกฤษกว่าอเมริกันนะครับเช่นคำว่าแบบเนี่ยครับคำว่า suggest ครับเขาจะอ่านตัว GEST เป็นแบบว่าเป็นit เลยนะครับเขาอ่านจะเป็น gist ครับอ๋อแต่พี่เคลมได้เลยว่าพี่ฟังพี่ถือว่า British นะอาจจะแบบ international ผสมแต่ว่า pick up British เป็นหลักงงปะหมายถึงว่าสำเนียงพี่มันจะไม่เหมือนกับสมมติเอาเรดาพูดAmerican accent น้องพฤกที่เรียนกับเราก็อเมริกันพฤกนี่ไปเรียนอเมริกามาปีหนึ่งกันเป็น exchange student นะครับแต่ว่าสำเนียงพฤกน่าฟังนะแต่ว่าต้อง generate คำศัพท์ซึ่งอยู่คำศัพท์หมายถึงว่าคลังคำศัพท์ในหัวสามารถ generate spontaneous ได้ดีกว่าเห็นไหมว่าคนอื่นเนี่ยเขายังต้องคิดแล้วอยู่แบบเคลมออกมาว่าขอ improve to ไอคนสอนก็ตกใจนะฮะเพราะผมยังต้องนั่ง list เลยพี่ต้อง list นะทุกครั้งที่อ่านกับยูเพราะพี่ปวดหัวเข้าใจไหม มันยากก็น่าจะเป็นแบบว่าคือด้วยความนี้บอกว่าผมคุยกับคนแบบหลายชาติเลยครับแล้วว่าคนเช่นแบบเยอรมันฝรั่งเศสเนี่ยครับคือเขาใช้แบบบางคนก็เอาสำเนียงอังกฤษมาพูดบางคนก็เอาอเมริกันมาพูดเลยครับก็เลยแบบได้ชินกับหลายๆสำเนียงเลยครับก็เลยทุกคนก็เลยแบบว่าแล้วแบบเวลาพูดกับคนที่พูดสำเนียงอังกฤษก็ต้องใช้สำเนียงอังกฤษพูดกับคนอเมริกันประมาณนี้ครับ I see แต่ว่ายัง keep contact กับ set international student อยู่ใช่ไหมครับหมายถึงว่ายังแบบ contact ไหมหรือว่าแบบต่างคนต่างอยู่ละก็มีดูสตอรี่มีครับมีดูบ้างอยู่บ้างครับคือพี่มีเพื่อนเป็นอันนี้เล่าว่าแบบตอนที่สอน Wall Street เนี่ยก็จะมีเพื่อนที่เป็นอเมริกันแต่เขาพูดกับพี่เร็วมากจนพี่ไม่ชอบเพราะว่าพี่เป็นคนพูดช้าด้วยเนเจอร์นึกภาพไหมเขาพูดแบบคือคนอเมริกันจะพูดเร็วแบบคูณไปเลยคูณ 1.5 ไปครับแล้วบางครั้งเราก็ไม่ได้แบบฟังเก่งขนาดนั้นนึกภาพไหมยิ่งพูดเร็วมันจะคนอเมริกันพูดเร็วนะแต่ว่า British เนี่ยจะพูดช้าพี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบพี่prefer หรือว่า comfortable กับสำเนียง British แต่ว่าไม่ใช่แบบCockney หรือว่าแบบที่มันแบบฟังยาก Adele ไม่ใช่นะเป็นแบบลอนดอนนะครับงงไหมถ้าสำเนียงพี่แบบพี่จะดูจากแบบคือพี่ชอบดูพวกparliament นะครับแล้วก็ debate พวกนี้เนี่ยสำเนียงพวกนี้มันจะชัดแล้วเราพยายามเรียนเสียงตามอาจจะไม่ทั้งหมดนะแต่ว่าอย่างเช่น it's unacceptable มันดูแบบ British ถูกไหมมันไม่มีใครพูดอย่างนี้อ่ะเข้าใจป่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ก็เรื่องสำเนียงไม่ได้ซีเรียสนะแต่ว่าอันนี้ไกด์ให้นิดนึงถ้าปรับได้แล้วกันอยากให้เป็นแบบทรงออสเตรเลียนกับ British แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นเคลียร์คัทกับอเมริกันก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับหมายถึงว่าอันนี้คือมันจะเป็น marginalize เข้าใจคำว่า marginalize ไหมเขาเรียกว่ายังไงนะเป็นฟีลแบบมันอาจจะมีแบบการเวทเพราะว่าเขาใช้คน British ยัดจบนะโอเคเคลียร์นะครับวันนี้ thank you so much for your speaking here เหนื่อยไหมถามจริงอันนี้เรามาถึงเดินทางมาถึงคิวที่36แล้วเรดายูเรียนคนเดียวแบบโหดมากเลยนะทุกคนหายไปหมดแล้วเขาปิดจ็อบไปหมดแล้วรอสอบแล้วขึ้นม.6 เนี่ยอย่าลืมชวนเด็กๆมาเรียน Ielts กับพี่นะเพราะว่าเขาจะได้เข้าอินเตอร์ได้เพราะว่าอยู่ขึ้นม.6 ต้องผมแบบว่าไม่ค่อยแบบว่าให้ความสำคัญเรื่องเรียนยิ่งเป็นออนไลน์ด้วยเนาะเด็กก็จะแบบเฟดไปคือท่านในห้องผมส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าเขาเขาไม่มีแพลนเลยครับคือเขาไม่รู้ว่าจะเรียนอะไรชอบอะไรครับไม่แต่ว่าพี่มองว่าเด็ก EP ต้องสอบ IELTS อย่างน้อยกับมหิดลเนี่ย require ที่ 6สมมติหลุดจุฬาคือกรณี expect จุฬาเนี่ยมันจะเป็นหมอกับอินเตอร์แบบดังๆใช่ไหมครับซึ่ง rank ของ score เนี่ยจะต้องแบบทำ score ขั้นต่ำคือ 7และ let's say ว่าถ้าจะ compete กับจำนวนคนที่เข้าสอบจริงๆก็ต้อง 7.58 ซึ่ง 8 มันก็จะอยู่ในพวกอินเตอร์ซึ่งคำว่า 8 เนี่ยจริงๆแล้วพี่ก็แบบว่าลุ้นแบบ 50-50 นะกับเรดาร์แต่ว่าซัพพอร์ตไปก่อนเพราะบางครั้งความจริงมันพูดไม่ได้เข้าใจป่ะ หมายถึงว่าแบบก็ซัพพอร์ตไปก่อนแล้วกันแต่ว่าพี่เห็นว่าเราตั้งใจเรียนมากๆนะครับซึ่งทีนี้เนี่ยตัวส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้า EP โรงเรียนเราตอนปีที่แล้วหรือก่อนหน้านี้ 2-3 ปีที่พี่สอน IELTS เนี่ยจะไปไม่ให้โดนหมด
เพราะว่าตัดที่6ส่วนใหญ่มันจะกองอยู่ที่6นะครับงงไหมไม่โดนอินเตอร์กันจะดังไงเพราะถือว่าเป็นที่1ของ South East นะครับถ้าเกิดว่าแบบอยากเรียนอินเตอร์เนี่ยมสวก็ดังครับแต่ว่ามสวจะใช้คะแนน CUTech ยื่นโอเคปะนะครับมสวก็ไม่เจอพี่ก็อย่าไปเรียนอะไรเรียนจุฬาครับจบปิดจบนะ โอเค thank you so much อย่าลืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะงั้นฝากไปหาจากข้อ1ถึงข้อ14วันนี้เลทนิดนึงนะไม่เป็นไรนะก็คือดึงมาสักเรื่องหนึ่งนะครับพี่อยากตัวที่ยากที่สุดนะ challenging task โอเคไหมหมายถึงว่าถ้าเกิดว่า mention ว่า challenging task radar ต้องไป research ก่อนเก็ตที่พี่สื่อไหมห้ามเขียนก่อนนะเพราะว่าตัว academic writing หลังๆมาเนี่ยมันจะเป็นเช็คเขาเรียกว่าเช็ค academic writing จ๋าๆที่แบบว่าส่งคนไปเรียนที่อังกฤษเพราะขนาดเพื่อนพี่เรียน PhD อ่ะได้ IELTS writing 7ในขณะที่เรียนอังกฤษนะงงปะแบบเขียนจนจะแบบเขียนหนังสือออกมาเป็น10เล่มแล้วอ่ะได้7เพราะฉะนั้นมันน่ากลัวมากนะครับจบแค่นี้โอเค thank you so much for today see you next week ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ